Felis anochi y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Awe a caba edicion number 51. Un placer di por ta acompañando bo y hopi agradecido cu abo ta acompañando nos awe pa otro programa, otro vodcast hopi interesante cu mi ta sigur cu no solamente lo bay inspira nos, lo bay motiva nos, pero cu nos lo bay siña tambe hopi di e conversacion aki. Mane bo sa, ya desde inicio di e programa aki nos nos a bin ta bisando cu nos ta creando plataforma importante pa nos por conversa cu nos hendenan, pa nos por scucha mas di nan storia, scucha mas di nan historia, pa nos por wordo inspira, motiva, eleva y empodera manera cu e e intro di e programa aki ta bisa, ban conoce otro miho, ban empodera otro, ban construi un miho futuro y ban motiva y inspira otro. Esey basicamente ta e meta di e programa di e e programa aki Na Cas cu Edjean, cu ta wordo haci bibo y directo for di W Manor, for di nos hogar, cu ya desde mei caba ta hopi hende ta siguiendo e programa aki, mandando hopi mensahe, poniendo nan comentario riba e live video. Dus hopi danki bia mas pa ta den sintonia tur e temponan aki. E temporada a pasa hopi lihé, ya nos ta na edicion number 51. Y nos por wak bek atras riba programanan hopi interesante, pero e programa di awe lo no ta diferente. Mi invitado di awe ta un otro persona cu ami conoce pa mas di dos decada caba. E ta den e mesun industria cu ami ta forma parti di dje, loke nos ta yama e industria creativo. E ta un persona cu nos conoce su cara desde hopi tempo caba dilanti camera haciendo diferente trabou, desplegando diferente tipo di trabou. Pero nos ta skuch'é na radio tambe. E ta un presentadó di radio, e ta un anfitrion di radio, un anfitrion di televishon, ku pa hopi haña a kompañá nos hendenan, míles di hende, durante vários faseta di su bida, pero durante vários temporada di aña tambe. Xiomara Everon ta mi invitado di awe i mi ta hopi kontento ku el a aseptá e invitashon aki pa nos por kombersá di su bida, pa nos por kombersá no solamente di loke abo ta wak dilanti kámara, pero loke ku un persona ku tin asina hopi aña hasiendo e trabou aki ta pasa den dje i kon segun e e por hasi uso di su eksperensia, di su storia di bida pa abo por siña di dje, pa bo por wòrdu empoderá, pero tambe pa bo por wòrdu inspirá i elevá. Mi ta hopi sigur ku e kombersashon di awe lo ta unu hopi interesante. Xiomara, bon bini den W Manor. Hopi kontento ku bo a aseptá e invitashon. Kon ta ku bo? Hopi bon y contento cu bo a acerca mi, bo a puntra mi pa bini na bo residencia. Mi ta hopi agradecido y agradecido tambe di por conversa cu bo. Bo tin un team dinamico bo tras tambe Thank you. cu bo hogar ta invita hende keda kinan ke men. E ta Bo ta masha bo gezellig ta bon bini mes. pa keda. Normalmente Disculpa, normalmente ta abo ta entrevista mi Sí. den programa. Nunca ami a entrevista Xiomara. De vez en cuando mi ta tin oportunidad y privilegio di por a host algun show Sí. cu bo, eh, Magia Y di mi ma Pasco, gusta. Nos Mainta y y ta algo cu nos ta gusta haci. E, e chemistry ta hopi bon. Pero awe ta mi beurt pa Awe ta bo beurt. haci bo eh, tur e preguntanan aki. Y den e introduccion di e programa mi a bisa cu bo tin mas di dos decada haciendo esaki. Y mi ta cuminsa di biaha, mi ta desea di cuminsa di biaha, di cuminsa papia di e principio eigenlijk di bo carera den e mundo aki di entretenimento, den e industria creativo. Ami ta corda cu na aña 95 bo participa na Miss Aruba. E mesun aña ey Tarin Mansell a participa. Tessa Peters a participá, ta tin varios cara cu cu a participá Tony cu Mansell, despues Yolanda Jansen, Yolanda Jansen tambe Ritsma participá, Cruz. Ritsma tambe, personanan cu a bira hopi conocí den media na Aruba, no? Bo carera profesional bo ta considera ta cuminsa e aña ey? No, el a cuminsa prome caba. Oh, El a cuminsa interesante. prome, ora cu mi ta studiando, Semper mi ta tin pasion pa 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 skibi di chikito kaba mi no sa di unda tur e talento mi ta kere Dios di berdad regala mi hopi talento paso den mi famia yun hende no ta no ta den e richting ku ami ta nunka nos nos tin hende nan ta gusta kanta berdad den famia Nos tin sa kreativonan si den nan ta famia. kreativo si nan ta den mundo deportivo tambe pero nunka eigenlijk den e mundo di journalistiek no ta ta tin Ok. yun hende pero di chikito mi ta ta mi ta ta konsidera mi mes un mucha un poko apart di otro muchanan paso Mi ta tin mi mesun manera di bisti, di forma di pensa, mi ta ta mane un un wild child di berdad y mi ta ta hopi rough, pero mi ta gusta skibi, mi ta gusta pinta y un di e kona ku mi ta ta gusta hopi tabata radio, mi ta gusta muziknan klasiko tambe, mi ta hopi straño sobra berdad musika ta den mi famia pero no klasiko. Okay. Anto mi ta tin aanleg, mi ta ta gusta tur anochi drumi ku radio chikito skucha muzik klasiko, kos ku niun mucha normal no ta hasi. Pero mi ta ta gusta esei i otro kos mi ta ta gusta ta mi ta ta. gewoon fanátiko di Shirley Temple ora mi ta chikitu. Mi ta ta soña ku un dia mi ta bai bira Shirley Temple, un dia Dus mi bo tambe ta bai tabata traha na televishon. bo tabata para dilanti spil, Sí, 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 aktua mi i ta ta aktua anto baila mi i ta ta pone oke. mi mama rols mi kabei, anto mi kabei ta manera bo sta wak stret, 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 ke men e no ta kohe ni un punto di rols, pero mi mama kite tòg mi tin manera gaña un par di krul, pero mi ta gaña mi mes ku sí mi tambe ta bira manera Shirley Temple ora mi ta chikitu. Pero e e mi ta kere e lokual ku mi tini di talento Dios a regalá mi, mi ta hopi agradesido i semper mi a bisa ku si mi por yuda mi por hasi bon kuné, vooral pa hasi bon mi ke hasi bon. I e ora ei mi a bai ku dieshete aña kaba mi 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 ta ta gusta e parti radio korant televishon. Mi ta kòrda ku Victor Toko Winklar el a skucha mi, mi a papia mi no ta kòrda den kua programa mi a wòrdu invitá, anto el a bisa mi pakiko bo no ta hasi notisia bo tin un bon stem. Mi a bis'é si pero mi ta bai skol ainda. E di no, ora bo kaba skol tempran, e dianan ku bo kaba tempran, bin na radio, nos tin purbe. Asina bo kuminsá. Asina bo kuminsá duna notisia ku Toko, den Enfoke 90, e tempu ei ta ta na Kanal 90. Anto djenan e ora ei tambe poko poko, ma el a bisa mi, bo no ta gusta skibi? Mi di ku si. E di, bin bin korant, mi ta duna bo un par di grabashonnan bo skucha, anto traha nan. Asina m'a kuminsá i nan a gusta mi, Bon Dia Aruba, m'a bai korant. Anto di e nan tambe mi por bisa ku m'a kaba skol. Ora m'a kaba mi ta ta ya trahando ku radio i korant. Telebishon m'a purba ku mi diesocho aña mi ta kòrda ku ATV a habri nobo nobo. Pa mi pa hopi hende ta kere ku na Telaruba m'a kuminsá, mi no a kuminsá na Telaruba. ATV a habri nobo nobo, m'a bai hasi casting, m'a wòrdu selektá, pero pa un motibu òf otro e di dos casting nunka no a bini. Mi sa kiko a pasa. No a yega, pero mi a wòrdu selektá esei sí, mi ta kòrda pasobra e produktor e tempu e di Spaña, Enrique Guillén, mi ta kòrda bon kla, a bisa mi, Xiomara, abo ta un di e karanan di notisia. Pero ke a pasa na kaminda, I don't know. Pero e ora mi a traha promé ku ATV a habri, mi a hasi sales tambe, kos ku mi no a pensa nunka lo mi por hasi, pasobra sales ta un trabou hopi difísil, pèsha af pa tur hende ku ta hasi sales, pero aparentemente sales gusta mi. Mi no tabata bayendo bon. Mi no tabata gust'é, pero m'a bende asina bon ku mi promé outo ku m'a kumpra pasobra tur mi. Ta dor di sales. Tur mi bentanan, mi tabata bai ku bus, mi tabata kana, mi mes ta wak kon mi ta yega, pero m'a bende asina bon, mi ta kòrda Olympics, e tabata Olympics, anto nan tabata paketenan bon pika, i m'a bende bon èdjen ku e plaka e komishon m'a kumpra mi promé outo. I kon bin e ori e desishon pa drenta un beauty pageant? Pasobra ya bo tabata hasiendo Sí, e mi trabou tata e kaba di den prensa. kaba, anto mi ta kòrda ku mi ta tin diesshete aña, esei ta ta e último aña tambe ku Miss Aruba a laga kandidata partisipá ku Ku su diesshete. diesshete. Despues nan a pone diesocho. Wèl, ami ta ta esun mas yòn di nan tur. Mi ta kòrda ku mi a hasi el eigenlijk pa malu. Pa pa proof ken al ken ken kiko bo kier a proof? Mi mama mi tata kier a kunsumí. Ok. Pasobra mi mama tata hopi streng ku mi. E no ta laga mi sali bai un kaminda. Stil e ta streng. Dus bo a inskribí sin ku esa? Sin ku esa. Enton Pero bo bai tòg el a firma. el a permití bo partisipá. Pasobra ora ku el a bisa ku no e ta bai saka mi, mi ta kòrda difuntu papa, mami ta yam'é Atan, A bis'é la tanta ta den organisashon, a tan ku Randy bis'é, Señora, wak, nos a present'é kaba, by the way, mi a wòrdu presentá kaba. Enton mi mama di, No, mi ta bisa ke. El a bis'é, Tin un fee ora ku bo tin ku paga. I mi sa ku mi mama no tin plaka, ke mi no ta bai paga ningun fee pasobra bo sa manera un boete pasobra ya mi ta sali. Anto e ora mi mama laga mi keda, pero e intencion ta ta ke ta kera Si e ta saca tin mi. e sen, el a paga El e a but saca mi. pa saca bo afó. Sí, pasobra e kuné ora mi di, mi ta kòrda, mi ta ta wak ku mis Arubanan ta biaha, e tempu ei nan ta bai Venezuela, mi sa si bo ta kòrda. Sí. Nan ta bai Venevision, nos ta bai yen restaurant, yen kaminda. Mi di, nèt pa mi sali, pasobra mi mama ke laga Pero mi boso bai un tambe bai kaminda. Venevision, tòg? Sí, Den m'a bai Sábado Venevision. Sensacional boso a ora presentá. Nos a ora presentá, nos a bai den e e tempu ei ta tin diferente novelanan ta going on, nos a bai den studio di grabashon di novelanan. Nice. E ta ta un eksperensia hopi bunita, mas a rekonosí saka patret ku hopi aktornan grandi. Nos ta ta tin e mi a wòrdu gemake-up den e kamber ku nan ta make-up tur e aktor, artistanan. Nice. Nos haya lès tambe di esaki, pero un eksperensia hopi bunita. Nos a bai Mérida tambe, hopi, e ta ta leuk, hopi leuk. Papiando di lès, Ya bo ta tin yori un tiki experiencia den den media, Sí. skirbiendo pa corant, lesando y presentando noticia na radio. Ya esey ta un experiencia, pero participando den un beauty pageant, cu ta e beauty pageant di mas importante di Aruba, ki ta e extra lesnan cu esey a duna bo? Kico ta e extra hermentnan cu e participacion aki a duna bo pa e resto di bo bida? Bo por us'ele pa pa mustra cu bo tin talento, pasobra beauty pageant m'a mustra cu mi tin talento, dus. Otro portanan a habri pa mi, pasobra ora vooral ora bo ta papia ku prensa, nan ta bin saka bo patret, nan ta wak ku bo ta vlot, anto ya bo ta bira material pa media, pasobra nan e media tambe hopi biaha televishonnan entre otro ta buska karanan nobo i nan ta wak ken ta vlot i ku bo no mester siña nan muchu, anto e nan mi ta kere ku un un lus a habri e nan pa mi pasobra ora Tito Laclay Telaruba Tito a haya interes, Tito a puntra mi, bo no ta interesa traha televishon? I yes right, mi ta ta kier paso despues ku mi a bai atv i ku mi no a skucha nada mas i mi a traha tòg den sales el a bai bon, mi deseo a keda pa bai televishon. Anto e nanan Tito e ora a aserka mi despues ku mi a kaba skol, Tito a aserka mi puntra mi si mi por bini Telaruba hasi un un tèst ban wak kon e ta bai pa notisia. Pa notisia, pa lesa notisia. Juist, anto mi a bai anto di biaha nan a bisa mi ey ki dia bo ta kuminsá? I bo a kuminsá tambe? M'a kuminsá ta lesa notisia mèrdia, despues m'a bai anochi, despues ta tin notisia resumen di siman, despues m'a pasa pa loto. En todo kaso m'a pasa ku awe 25 aña m'a pasa den tur departamento di Telearuba. Bo tin 25 aña na Telearuba? Sí, en total sí. Increíbel. Dus bo a eksperensiá E Telearuba prome cu Di el a antes. wordo, e Telearuba di antes, Sí, prome cu el a, sí. e e studio a cambia, oficinanan Sí. a cambia. Ma cana dena ora cu ya edificio no ta ta mucho bon, Mi ta entonces ta corda ta hari esey. semper cu awa ta ta yobe mas paden cu Mas pafó. paden, mi ta corda esey, ta yobe bera mas paden cu pafó. Mi ta corda den e studionan, ami tambe conoce como cantante si, y ami conoce bo eigenlijk di den mi ta chikito, Sí, bo mi sa ta como corda el cantante. chikito. Ya cu bo tin e experiencia ey promé ku partisipá den beauty pageants. E partisipashon den un tipo di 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 kompetensia di beyesa nashonal asina, bo ta kere ku pa otro mucha muhénan pasobra mi tabata tipo un trabou si pa bo el a duna bo un impreshon eróneo di media, pero ya bo ta tin un eksperensia den media kaba. Pero bo ta kere un partisipashon den un kompetensia di beyesa ta duna e partisipante ei un impreshon eróneo di kon di bèrdat mundu ta den media, den e sentido ku e ta krea un un fantasia den mente di e mucha muhé ku e kos aki ta un fairy tale. Sí, mi ta mi sí ta kere. I otro kos, awor aki mi ta hopi pro i mi ta yuda den trese konsientisashon, por ehèmpel, ku ántes e konan kita hinka den hopi mucha muhénan nan kabes ku nan mester perfekto. Anto esaki ku nel e ta trese hopi preshon riba e mucha muhé ei ku ta bai partisipá. I p'esei awe dia mi ta yuda hopi, por ehèmpel un Miss Plus, mi ta kontento ku a bin sertamennan di muhénan mas curvy, dunando posibilidat na tur dama di tur size, pasobra bo no mester ta perfekto. Anto ami nunka actually mi no ta ta interesá pa gana e korona, ma bai netamente pa pa mi por a sali pa mi kunsumí mi mama poko. Mi no ta ta interesá pa gana, pero si den ful e grupo mi ta ta manera un medio payaso pasobra mi nunka no ta ta wòri ègt pa gana, mi no a bai ègt pa kompetí. Ma enjoy esei pasobra mi a sera hopi bon amistat te dia di awe, mi tin bon amistat ku hopi di nan, amistat ku a dura hopi aña, pero E e forma tambe ku nos ta kere ku mis ta mester ta, mi no ta haya bon. Den su totalidat i mi a bisa ku si un dia mi haya un yu muhé, ami nunka lo logra bai e sertamen. Awor, bo ta menshoná e Pasobra, palabra. pasobra mi ta haya ku e e e e forma di ku un mucha muhé mester ta Perfecto no ta existi ta Esei uno. mi kier a puntra bo, E sí. no ta, pa mi no ta berdad. E ta un, un tipo di pensamento di un grupo ku ta es Robes. purba establesé. Full robes. Paso e koe ta trese Esaki ta e depresion, standaard. e kos ta trese depresion serka hopi muchanan hoben awendia, ku por cierto mi ta den grupo di duna sosten na hendenan ku ta sufri di di depresion. E ta trese hopi inseguridat serka un hende muher, serka un dama. E ta trese e idea ku tur kos di bo ta mahos, nada no ta bunita. Mester manera kibra bo, traha bo bek. Anto, ami no ta di akuerdo ku esei. Mi ta di akuerdo ku un hende muhé ta bunita ora e ta inteligente. Pa mi, mi ta keda semper strès riba inteligensia. Bo tin ku tin un bunita kurason, bo tin ku ta un hende di bèrdat bo mes, bo ta strale uit. Anto, na ultimo lugá, oke, bo ke bai traha riba fisik ta bon, pero bo tin ku stima bo mes manera bo ta, Edjean. Pasobra si bo no ta aseptá bo mes manera bo ta, hamas bo no ta bai stima niun otro hende. Pasobra bo tin problema Bon ku ta bo bai ta mes. felis, no? Tur dia den bo kabes bo tin un guera ku bo mes ku bo no ta stima bo mes, bo no ta Pasobra bo bon. ke yega un tipo Sí. di standaard ku otro a imponé, anto ku pa e otro ei esei ta Sí, perfekto. Anto e korekto. kos aki segun mi a traha riba e e e mente di hopi hende I muhé pa generashon hopi te aña. awe, te awe mi ta mi ta wak, mi no ta mi no ta kita ku nan ta prèt tin ora pa wak. Por ehèmpel mi ta duna bo un voorbeeld kinan di Kardashians. Ami den komienso mi a kuminsá wak e mahari i pero despues mi no a wak e mas pasobra mi a haña sòri ku tur e hende ku mi ta ofendé ku kisas ta nan fansnan pero mi ta haña stupid. E ta un forma robes di presentá nos komo hende muhé. Mi ta haya un insulto pa hende muhé. Pasobra no ta tur kos ta huña largo, yora, hasi drama, ban blow kabei, ban make up. Ey, bida ta mas, mi ta kere mas bunita di loke nan ta present'é komo un sex symbol i tambe ku nan bida importante amoroso esei so ta konta den bida. Esei no ta kona prinsipal. Unda e estudio a keda? Unda pa, mi sa ku despues awor aki nan a kuminsá manera si un un ke bai bira abogado, a bira abogado, mi ta kòrda muchu bon so mi no ta follow nan. Pero por ta na final nan a kuminsá realisá ku e imágen ku nan ta ta trese dilanti, meskos ku hopi sertámennan na mundu ta rubes. I si bo wak bon, sertámennan a kuminsá kambia nan konsepto. Ku e reinanan aki, nan nan ta wak esun ku ta esun ku ya ta graduá komo abogado, esunnan ku ta nurse i nan ta manda nan hasi konan humanitario, pero atrobe ku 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 tin sentido, no ku e kèns. Sí, nan ta bira mas diverso, mas inklusivo i pone nan hasi kosnan I p'esei awendia ami ami ta ku tin sentido manera ami bo ta bisa. hopi pro, bo ke bai sertame bo ta sinti bo bunita, fine. Pero no ku bo ta bai ku e idea ku bo mester bai kibra bo mes ful anto traha un otro hende pasobra esei no ta abo, e ta fake kaba. Mi ta haya Bo great ku. bunitesa mester ta natural pa mi anto ami no ta wòri ku hende ku ke koriger kos na nan kurpo, si ami haya Dal chans bai. mi tambe ta hasié, mi tambe ta hasié, pero Pa un certamen mi ta kere si bo tin cu cuminsa cambia e concepto y danki Dios nan a cuminsa wak tambe cambiele y hopi mi ta wak reality show a cuminsa cambie tambe cu ya e reality show nan no ta bashi mas pasobra hopi manera cu Kardashians nan ami ta ta hayele gewoon un forma di presenta e hende muhe of laga e muchanan yong kere cu esey esey ta importante. Pero bo no ta wak e ora un liña cora den e manera con sociedad ta hinca den otro cu ta lantando nos como hende dus E preshon ku ta wòrdu poní, por ehèmpel, riba e hende muhé. Esaki ta, pa hopi tempu, e standaard di kiko ta wòrdu konsiderá perfekto. Ata e preshon einan riba e hende muhé ku e mester, e kier yega na e kurpa, al baña mi nobenta, sesenta, nobenta, e mester parse sierto tipo di Ban standaard pega di beauty, extension pasobra pero bo kabei mester e largo. preshon riba e hende hòmber ku bo no por papia riba bo, bo, kon bo ta sinti, kon bo ta pensa riba di bo feelingsnan. E closeted person ku no ta sintié kla ni ku i ku yen di miedo pa papia di su orientashon seksual. E persona ku por ta ta pasando den un situashon fastioso na kas i dor di e manera kon sosiedat a imponé e pensamentu ei no ta sintié kómodo pa papia di sierto situashon. Mi ta e great ku bo ta menshoná esaki paso di un banda mi ta mira un shift ta ta pasando den sosiedat ku e generashonnan mas hóben. Nos a bira mas kómodo pa papia. Sí. Nos a bira mas kómodo pa komuniká. Pero e great ta ku bo a menshoná sexual object awor ei, mi ta bisa great pasobra mi ta haya nice ku mas hende ta wak den nos komunidat tambe, i e ta un kos ku a molestiá mi komo artista pa hopi aña, ku mi no mi no tabata komprondé dikon artistanan no ta realisá kuantu influensia nos tin riba nos públiko. Exacto. Miles di hende. Si nos bai si nos bai dem si nos bai krea un impreshon ku e hende muhé ta un opheto, krea e impreshon ku e hende muhé ta un hen un opheto seksual, si ta esei so nos ta bai presentá por ehèmpel den nos músika, djis pensa kon mas leu e influensia ei ta bai. Kiko bo ta hasiendo ku P'esei tin mentalidat i hopi mente di bo músika, por hendenan? ehèmpel ami Edjean ku mi no ta skucha, Mi no ta mind ken ta scucha, ami ta respeta tur hende nan choice kan tas den bida, ami no ta un hende cu mi ta impone riba un hende, mi ta respect tur hende su choices nan, pero hopi musica di awendia ami ta ami ami semper a gusta, wanneer bo a bisa mi traha na radio tambe y mi ta gusta musica pa nan melodia, nan ritmo, pero tambe e lyrics. Contenido. E lyrics, si e lyrics ta puru, sorry, con nan nonsense y hopi sexista, I don't like it. Mi ta honest cu bo, ami no ta scuch'e. Pasobra atrobe mi no ta kere ku un ser humano su propósito na bida pa ta sirbi djis pa esei so. I ku hende muher ku nos mes a laga nos mes bai asina hopi, pasobra mi ta bisa hende muher, pasobra hopi biaha ta keda den nos man tambe pa pone un otro imagen di nos mes. Speak up, Anto, step up. juist! Sí. Anto mi no ta kere ku nos no ta sirbi pa nada djis pa traha yu i nos ta un símbolo seksual. Esei Korekto. no. I esei tin ku para riba i hopi hende muhé tin ku saka kara, mi ta bisa di tur manera, di den tur sektor, ku esei no ta hende muhé. Hende muhé tin kapasidat, tin kualidatnan, nos por yega logra bira tur loke nos kier den bida. Anto p'esei generashon akinan, ami ta papia hopi por ehèmpel ku frèndsnan di mi yunan, Mucha muhé, mucha hòmber, i mi ta bisa nan semper, ta bo mes. I mi ta bisa nan tambe, e e e ku e lokonan ku boso ta wak tin ora, boso tin ku pone un basta na dje. I ami, mi ta un mama ku mi a siña mi yu semper, bo tin un selebro, us'é. Niun mucha, niun hende, niun media, niun influencia no mester kras den bo celebro bisa bo ki pa hasi. Ta p'esei bo hay un celebro. Hasta ami, si bo no ta di acuerdo cu mi cu algo, bo ke cuestiona mi, mi ta bo mama, bo por hacié. Pasobra Dios a duna bo un celebro, us'é. Pero no bai manera cabrito trae otro pasobra nan ta bisa bo esaki ta e tendencia di moda, esaki ta e tendencia cu nos tin cu actua tal manera, bisti tal manera, haci tal cos. No. Hikando bo mes tambe den debe ku despues bo no por paga pa hiba un bida ku no ta. I hopi biaha bo sa hopi hende nos a lubida den transkurso di di binti trinta aña kuantu hendenan a pèrdè nan bida na man di sirugia. Ami mes ta kòrda na Aruba mes a un par di kaso di hende muhénan ku no ta tin nada wrong ku nan. Nan a bai bai buska dòkternan ku no ta ta ni dòkter spesialisá den sierto sirugia i nan a pèrdè nan bida. Dis pa ta òf pa pa e komunidat aseptá nan. Anto esei no ta no no ta bon, no ta normal. Ami si, mi ta bisa si ami por karga un piedra asina chikitu i ponele, mi ta keda hasié tur dia te ora ku mi por konstruí un un mi ta yam'é un muraya di konsenshi ku nos mester kambia forma di pensa ku nos tene. I e pandemia ta ta un bon momento pa hopi hende A lanta Para fei ke te realisa? soño, Sí. sí, anto stop di biba den mundo di fantasia. Awor pa bo Xiomara como hende muhe, desde e inicio te awor aki, bo tin 25 aña mas o menos haciendo esaki, bo ta sinti cu bo mester a traha extra duro, haci extra esfuerzo pa bo por logra e mesun exito kisas cu bo coleganan masculino? Oh yes, Sí? sí. Hopi biaha bo bo a sinti asina? I stil, no? Te ainda, no? Pasobra ora ku den mayoria di mi trabounan ku m'a traha, m'a traha na korant, m'a traha na radio, m'a traha ku revista, televishon i m'a traha na Kòrsou, e no ta un sekreto ku hopi biaha ora bo ta den gruponan grandi di hende hòmber, i mi no ta bisa el'e dis pa bisa, pero m'a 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 sinti el'e, ken abo ta? Nan ta hou mi sa ken abo ta pa mi skucha di bo, ta un hende muhé. Sí. Hopi biaha bo ta haya tipo di palabranan ku nan ta tira pa bo of jokenan, osea ku mi ta bisa ok. Ku no ta joke, sino No, e e no, e nan ta un nan ta indirecto nan ta tirando korekto. pa bo ku abo no sa, hende Por muhé no bo ta hasi nada bon. por bo Sí. tap'é komo joke pero nan Sí, kier mene i di hopi bèrdat. biaha mi mi a traha den posishonnan diferente di di mi trabounan, mi ta tin posishonnan tòg klave di di ta un hefe i nan nan no kier tende di bo. Pasobra bo ta Vooral hende muhé. pasobra mi ta hende muhé. Anto esei, esei tanto na Aruba como na Kòrsou, Tin mama ke men. oportunidatnan ku bo a keda sin haya dor ku bo ta hende muhé, bo ta kere? Bo sa, nan a purba, pero no a logra. Pasobra mi ta un, mi, esei si mi ta, mi, mi, mi ta un hende ku ora mi pone mi kabes un kaminda, Edjean, Bo ta logr'é. mi no ta wòri kuantu opstákulo tin, mi no ta wòri kuantu pianan pone den mi kaminda pa mi kai, mi ta keda bai p'e. I kisas hopi a purba i a pensa ku, ah, awor si e ta bai give up, nos ta hasi su bida miserabel, awor si e ta bai. I no, nan no logra. Kiko tabata un dje eksperiencianan ei di mas di mas negativo ku bo a eksperensiá? Gelinkt na e e pregunta ku mi a Mi ta hasi bo. kere ku hopi persekushon den bo bida privá, bo bo eskohensianan, bo choicenan i kisas ban pone nos tur ta hasi fout den bida, pero nan ta piki pieu riba bo foutnan i den den pasado ami no tabata un eksepshon ku Ta tin konan menos bunito ku a pasa den mi bida, anto m'a bai despues di dies aña, m'a wara dies aña pa mi bai papia kiko realmente pasa ku mi, so hopi hende no tabata sa, i hopi hende humiña mi, anto nan a usa tur e konan ei pa pa purba di kita mi fe di loke mas mi gusta ku ta mi trabou, mi ta mi mi tin un amor pa mi trabou, ami no ta hasié djis aha mi tin plaka nos tur mester dje pa biba, pero mi tin un pashon pa mi trabou, anto m'a wòrdu trapá, humiyá hopi dor di loke a pasa ku mi, i siendo ku Hopi di nan no ta sa kiko ta e realidat. Realmente loke pasa. Kiko tabata pasa. Ma wara dies aña, Pa bo pasobra mi konta bo mi storia. tambe, Ja. mi tambe mester a bai prosesonan pa kurativo, pa bo por hil i bo papia di dje, ya ke no ta hasi bo nada mas. E awe e no ta hasi mi nada mas papia di dje, te asta mi ta yuda hopi hende muhernan ku ta pasa den momentonan difisil nan bida, pero e momento ei ta ta un momento ku nan a Ja. enjoy tur mi dolornan. Ora ku bo ta down agent, e ora ku mas nan ta purba di wak kon nan ta Sí, sí. Kaba ku bo. Mi mi ta agree ku esei. Pasobra ta kos ku mi tambe ta a a yega di pasa den i i mi ta komprondé ora bo ta bo ta un figura públiko asina, bo ta bira un sensashon ora ku bo ta pasando den e momentonan ku pa bo ta un low i ku otronan ta Nan ta ta enjoy e. konsiderá kosnan pa nan disfrutá. Masha hopi mes di dje. Awor mi ta haya great si ku tòg wèl mi ta sinti ku den e trabou ku bo ta hasi Bo tin un tipo di propósito, un un tipo di propósito pa konsientisá i pa empoderá vooral bo bo koleganan, pero vooral e hende muhé tambe, ser femenino. Awor, bo a menshoná un tiki di di loke bo a pasa den, nos a por kombersá un tiki mas despues di esei. Den bo trabou te awor aki, kiko ta, mi ta imaginá ta hopi eksperensia grato bo tabata tin. Kiko ta bin den mente komo un di e eksperensianan di mas grato te awor aki trahando na radio, televishon, korant, revista? Bo sa e gratitut di e hendenan, di di esnan ku ta wak mi, e amor inkondishonal Edjean pa mi no tin palabra pa deskribí, no no di 25 aña pasá te ainda, di hendenan ku ta message mi, di hende ku ta topa mi riba kaya unda ku ta, nan ta bin brasa mi, nan ta bisa mi nan ta wak mi, mi no konosé E hendenan ki nunka nan no a trata ku mi i nan ta nan tin un amor i kariño pa mi. Anto e mi ta kere ku esei ta e satisfakshon mas grandi den mi trabou. No ku bo ta warda pa bo wòrdu rekonosí pasobra esei nunka mi no a mi no ta hasi el ku haya rekonosimentu pasobra ami nunka no a traha pa esei. Si e bin, leuk, pero mi satisfakshon ta tur dia ora ku mi ta wòrdu aserká pa hendenan straño ku ta stima mi, ku ta nan ta manera ey nos ta old friends anto bo no konosé nan, anto e amor i kariño inkondishonal, pasobra no ta hende ku no ta ni bo sanger, ta hende straño, i ku nan kier bo esei pa mi ta ta motivá mi ta bisa wak Xiomara bo ta hasiendo un bon trabou. I tin biaha hende ku bo no ni konosé. No p'esei nan ta hende straño mi no I ku ta konosé nan. sinti ku si konosé bo, bo ta tin biaha te hasta parti di nan famia segun mi. Pasobra nan ta wak bo kasi tur dia. Sí, i esei ta loke ta yena mi ku bo sa ku alegria. E messagenan ku mi ta haya, e gratitut di hende. Ora ku, so mi ta mi ta purba hasi mi best Arjan tur dia di yuda maske ta un hende kada dia. Mi ta hasié pa mi mes, no pa yu hende. Ami no ta hende si bo wak bon riba Facebook mi ta pone mas tantu konan di mi trabou, mi ta pone tin ora konan mi yu, mi yu no ta gusta by the way, mi yu no ta fanátiko di televishon ni di Facebook, ni Facebook en tin danki Dios. Mi yu tin un pensamentu, un karakter meskos ku di mi. E no ta hende hancha te vorsta, e no ta wòri ku fama, e no ta gusta hende kone. Mi yu te awe, bo papia di marka, e no sa. E tin diesnuebe aña. E ta bisa bo, e no sa, e no ta interesá. E ta bisa mi kone ta nònsèns, e kone ta kompania ta traha nan, nan ta pega nan, e no ta hasi bo mas hende ku E yu tin hende. rason, No, mi actually. yu ta asina, e ta, e ta un, Tin e ta un, rason. e ta un adulto hóben kaba, pero e no ta biba di e kone di farándula, di di fama, di marka, e no ta wòri ku nada di kone. Mi tin un banda di mi ku hopi hende ta wak televishon, nan ta pensa ku ami ta asina. Pero di otro banda ami ta totalmente un otro Xiomara. Ku mi tampoco no ta wòri ku marka, ku mi tampoco no ta wak reality show. No ta pa malo pero mi no ta gusta. Mi mi tin kosnan spesifiko mi gusta den mi bida wak i mi ta gusta semper siña. Mi ta wak un National Geographic mi ta gusta, un Discovery mi ta gusta. Sierto kosnan mi ta ègt gusta. I sierto konan mi no ta ni wak nan mes. Manera pelikula. Hopi hende ta pensa ku ami lo wak konan di artista. Bo puntra mi awe di hopi artista, mi ta keda debe bo nomber, mi no sa. Mi farandula no ta bon pa mi. Pero mi ta gusta por ehempel pelikulanan, semper mi choice no pone ko di horror pa mi, so nunka mi ta bai wak horror. I by the way, si mi wak ko di spiritu ke kone, mi no ta drumi tampoko, mi tin ku wak mainta pa mi verwerke pa mi drumi anochi. Mi ta gusta comedy. Mi peliculanan tur mester ta Pa pone bo hari. comedy. Ami ta hende asina. Pero toch wel den bo bida, bo a hacer, bo a entrevista hopi artista. Sí. Bo a entrevista hopi Sí. personahenan Sí. conoci. Parti di bo trabou eigenlijk ta esey den den e programa cu actualmente bo ta haciendo cu ta Nos Mainta. Den bo carera, cua ta e persona cu bo a entrevista, e por ta artista, e por ta personahe, Ku mas a impacta bo? Por Wow. tin un ta bin den mente awor aki? Ta hopi pa entrevista, Ta Xiomara. hopi. Si bo hinga mi den skol, Edjean, ta hopi hende mi a entrevista den mi bida ku, wow, mi no sa. Ta hopi. Mi Bo a no por bisa bo entrevista specific. no solamente hendenan lokal, bo a entrevista hende di Sí, tur sí, parti di sí, mundo. sí, sí, hopi. Ok. Pero mi ta bin bij awor aki unu specific den aña, pasobra mi a bisa bo unu, Mi por ta mi ta lubida otro pero ta asina hopi artista hendenan di afó di tur bo por bisa all around the world pasobra durante di di revista mi ta entrevista hende di tur rond mundo mi carera na radio na television pero ta ta hopi hopi hende. Bo bo a presenta noticia pa cuanto aña mas o menos? Dies aña largo. Dies aña largo. Un tiki mesun direkshon ku e pregunta, bo ta kòrda kua ta e notisia ku bahia bo ta presentá ku mas a impaktá bo? Uf, si ku mi ta lubidá nunka Sí? mas pasobra bo sa ki ta duru Edjean ora ku bo ta traha ku hendenan ku bo ta pega na nan, bo ta krea un bond di amistat. Anto mi no sa si bo ta kòrda nos ta tin un produktor hulandes ku a kita su bida. Brigitte. Brigitte. Anto m'a pega hopi ku Brigitte. Mi ta ta bai, e ta ta un amiga kasi tur dia ta message mi, mi ta ta bai serka dje, mi ta ta papia hopi ku Brigitte. Anto mi ta kòrda kla kla ku mi yu ta chikit e tempu ei, anto Brigitte a bisa mi promé ku Pasku e koke a pasa. Anto Brigitte ta bisa mi, e ta mi, mi ta mi so, mi kier bo bini, mi di ku mi ta bini, pero warda mi pasobra mi tin ku buska oppas pa mi yu pa mi bin seka dje. So Brigitte tin going on algun kosnan, Issues, aha, personal, anto mi ta gusta papia kuné, e ta un hende masha lif, masha alegre semper. Pero Brigitte no por a warda. Anto e kos a shock mi, Edjean. El a gewoon, uf, mi ta ta manera full kibrá, Edjean, pasobra mi no a sper'é. Anto ora ku mainta ku mi a lanta, pasobra despues Brigitte no ta kontestá mi mas. Anto mi di, el a bai drumi. Sa ke pasa 24, manesé 25? El a bai drumi, anto mi di, mi ta bai e ora mainta bai seka dje. Ora ku mi kolega Ivo a manda mi message, e di, Bo a tende ke pasa ku Brigitte? Mi di kuné, No. Uf, Edjean, m'a kai den miyones di pida, pasobra ainda mi tini su message ku mi papia kuné ultimo. Anto, bo ta imagina bo ku su siguiente siman bo tin ku bai lesa notisia anto bisando ku, bo sa, Brigitte, loke a susede, mi no ta por. Mi ta ta bou di un yoramentu, mi no ta ègt, e ta ta, e ta ta hopi fuerte pa mi, mi ta ta yora, anto Ivo bisa nan, no, laga mi mes ta hasi notisia, Xiomara no por sigui. Pasobra el a dal mi duro, kompará ku otro koleganan, ami ta, mi a pega hopi ku Brigitte. Anto, un kos si mi por bisa bo ku mi ta un hende di chikitu, mi mi tin manera un presentimiento, no. Nos a hasi e aña ei mes na e kas unda el a hasi e kosinanan, unda el a kita su bida aja, nos a hasi magia di Paskanan. E kas ei ta un kas manera Arubaans huisje. Pero e kas mes no tin muchu bon. No, wèr mi ta konta bo. Ora ku nos a kaba magia semper nos ta keda, tata mi ke sa riba un djabièrnè, ai si, nos a keda ta selebrá, bo sa, ful e kru, nos a keda ta kombersá. Kada rato ku mi tin ku bai e baño, mi tin ku bira dal un bòg masha grandi mes pa bai e baño. Mi ta ta haya un feeling horrible, di miedu, mi no sa dikon, di angustia. Kada rato anto mi ta bisa nan, ey bin baño ku mi, yo ke bai baño ku mi, mi so ta bai baño. Mi ta ta sinti manera something is very wrong den e kas, mi por mi mi kabei nan ta ta dal para pasobra algo no ta ta bon. Anto pa colmo, mi a ripara algo mas zonder Brigitte. Mi ta wak su porta e camber habri cu ta net tegenover di e baño, su camber el a verf full preto. Preto e muraya di wak, mi pone cortina blanca ta keda bunita. Mi di Brigitte, preto no ta un bon color bo verf paden di bo cas cu nele. Mi di cune seriously Brigitte e color no bo por a kies otro color? Pero e cas no ta ta duna mi bon vibe. Esey si mi ta ta sinti cu something is very wrong edeno. I wak kiko el a hasi despues. Pero e kas no tabata tin muchu bon. No, e ta tin un pasado kaba. Korekto. E ta tin un pasado hopi horrible tambe den djele ku atrobe nogmaals a kita bida di hende den. Sí. I mi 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 tambe a eksperensiá graba un programa einan. Mi no a gusta e vibe muchu, pero awor ku bo sa mi a lubida ful e story aki, pero awor ku bo ta menshon'é tur kos ta bin bèk den mi mente, anto mi ta link eigenlijk E e sintimento ku mi tabata tin e dia ei, ami graba un programa pa Dia di Mama pa Telearuba. Anto mi a link e sintimento di e dia ei ku e acontecimiento ku Brigitte. Pero Brigitte mi nunca a conoce como un hende depresivo of tristo. Al contrario, un hende ku a hasi hopi bon impacto riba mi. Anto berdad e noticia ei a impacta ami tambe, pero i ami no tabata tin amistad ku Brigitte manera abo tabata tine. Kon bo deal ku e kos aki pa pa despues, Xiomara? Kon kon Bo kuantu sa, siman, e kuantu ta luna te el a dura? ainda, te ainda awe, mi ta mi ta pensa ku somewhere Brigitte ta rato rato por ta ta bin Telerobo bin bishita nos. Pero el a hasi mi hopi doló pasobra un hende ku manera bo a menshoná Brigitte ta hopi alegre, hopi leuk, nos ta have fun, nos ta papia lokuranan i mi no mi no por te awe mi no ta Kabi komprondé pakiko el a hasiel. I vooral si e ta ta stima su yu asina hopi, pasobra hopi bes bo yu ta lokual ku ta trèk bo bèk ariba. Nos tur por kai, nos tur por pasa momentonan di depreshon òf down, pero ami anto den mi kaso semper mi yu ta ta mi palanka ku mi ta bin bèk ariba. Mi no sa e kas, mi ta kere su mal vibe kon e hunga ròl, pero deal kuné rato rato ora ku mi ta sinti manera un Algo ta move ora mi ta bai make up den e baño di Telaruba. So Telaruba ta poko spooky, djis pa hopi hende sa. E lugar, e lugar ta hopi spooky, djis pa menshoná. Pero rato rato mi ta bisa, ah, e porta ku a hala sera ei ta Brigitte. Mi ta pensa konstant riba dje. Pasobra te awe mi ta bisa Papa Dios pordon'é loke el a hasi, mi no ta kere ke ta ta na su sintinan tampoko. ora ku el a hasi esei. Yeah. Pero no a duna niun indikashon at all, no? El a laga un karta pa e yu, pero kiko e karta ku lo ta tin den dje komo kontenido hende no nos sa. niun te E awe yu no so sa. nunka a sa. I e ta fasioso tambe ken ta bai puntra e yu kiko su mama a laga p'el. Bo sa ke ta pone mi realisa eigenlijk awo, eigenlijk e ta, mi tin un pregunta prepara pa awe mi ta bai hasi bo awor aki. Hopi di nos, eigenlijk nos tur ku ta den media i esnan di nos ku ta figuranan públiko, eifó hopi biaha nan ta wak nos ku e kara kontento, tin biaha mi ta te hasta bisa ku e maskarada, pasobra hende no sa tin biaha kon nos ta sinti nos mes. Kuantu momento asina abo pasa den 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 bo bintisinko aña di karera? Hopi. Ku hende ta wak bo i nan ta wak bo kontento, ta smile dilanti kamera, ta e ta e ta acting, make believe eigenlijk. Pero ku paden bo ta un desaster. Hopi momento den mi bida, Sí? hopi, hopi, hopi mei. Resien tambe, pasobra ta kasi tres aña awor aki, nèt den e temporada di komienso di desèmber mi a pèrdè un prima ruman. Anto esaki ta esun mas resien ku mi mester a bai, mi ta ta hasiendo magia ora nan a bisa mi tur hende ta bai hospital pa despedí di dje pasobra e ta un kanker pashènt anto dòkter bisa ku ya no tin nada mas. Anto bo mester hasi magia Ami e ta anochi ei? hasiendo magia, mi ta haya e yamada ei. Anto mi a bisa no e no ta bai, e no ta bai, e no ta bai, mi tin ku bai wak, mi tin bai wak, mañana mainta mi ta lanta mi ta bai hospital bai wak. Wèl mi ta Yega kas, mi ta drumí. Seis ora di mainta mi mama ta drenta na yoramentu. Bo sa. Ya mi ta ta pensa kaba ku algu no ta bon. Pero, promé ku mi mama lanta mi, mi ta ta soña ku mi prima. Ku nos ta hunga na kas di mi wela. So, semper mi wela ta di un sabana grandi, anto nos ta drai, nos ta wanta otro, anto nos ta gusta keda drai otro, drai otro, drai otro. Anto mi ta ta wak mi mes chikito, e tambe chikito, anto nos ta ta drai otro, nos ta hari, nos ta hunga. Te ora mi mama a drenta ta yorando kamber m'a lanta. Mi ta kere e tata ku mi prome ku el a bai, anto nan ta bisa anto si den parti teologia ta bisa ku pa bo drenta shelu hopi biaha bo ta bira mucha bek ora bo ta drenta shelu. Anto por ta p'esei ora ku m'a soña kuné ku mi ta wak nos chikito ta pasobra e ta drentando shelu e ora ei. Anto mi mama a bin bisa mi ku el a kabi fayesé. Anto imaginá bo ku e djaluna ei, pasobra el a muri den wikènt, e djaluna ei mi tin ku hasi magia. Anto Ivo tambe konosé pasobra nos ta sali trip kuné di hopi aña, e ta un primo ruman di chikitu, nos ta drumi kompartí kama, bai skol, usa paña di otro, te na grandi nos ta trip hopi momentonan di lokura, e prima aki ta ta e alma di fiesta, semper ta dekorá, semper ta traha snacks. Kon e mes yama? Jeritza. Jeritza Rafini. Sí, mi sa ta ken. Anto e ta un hende hopi loko, hopi, e semper ta ta gusta hasi joke, e ta ta e manera e maestro den hasi doi malu. Pasobra e ta plane'é, ami ta hekut'é i e otro primo esun mas keto di nos ta sigui nos. Anto nos nos a lanta chikito semper hunto. Anto e kos a dal mi duro, anto mi mester bai hasi magia ku alegria, entretené hende, anto paden di mi mi ta kibrá. Anto bo sa, bo hopi biaha hende a komprendé i bai bèk atras den momentonan difísil ku mi ta ta pasando ku mi èks kasá, mi ta ta kaba di yora, tempu di sparkling tour, mi ta kaba di yora, hasi lama di yora, bole limpia, pone makeup bèk, sali bai entreten. Keme e no ta fásil. Show must go on. Ta meskos tambe ku mi ta kòrda den sparkling tour ku Ivo su tata nèt e anochi final a fayesé. A fayesé. Ivo no por a bin. Nan a bisa mi, bo no ta bai ta backstage, bo ta bai ta front. Mi di, ken? Mi di, ami no tin mesun energia ku Ivo, ami no por hasi front. Nan di, no, bo ta bai front. Mi di, Dios warda mi. Anto, kiko ta ta mas duru ta atrobe, ami ku Ivo di chikito nos konosé otro. Desde mi tin diestres, dieskuater aña mi ku Ivo ta friends. Ke men mi konosé ful Ivo su famia, te awe nos konosé tur tur nos famianan. Dus e notisia ta dal abo tambe duru. Ora ku mi ser a subi ariba pidi un minut di silensio, ay Dios mio, e riba me mi ta, no yora Xiomara, no yora, mi ta wanta, no yora, mi garganta bira asina doló, pasobra bo ta sinti e doló pa bo kolega. Ora bo ta traha asina hopi aña huntu, Edjean, bo no ta kolega mas, bo ta manera un friend, bo ta bo ta parti di famia, juist. I esei ta ta momentonan ku hende no ta komprondé, nos ta hende, no ta robòt. No, pero tin hende ku no ta realisá esei, no? Nan no ta realis'é, tin ku no ta komprondé, I tin mi ku ta no bisa bo kier. tempu ku tambe mi ta hasi nos mainta mesun ku Norman su su yu muhé ku a fayesé. Oh my God, mi mi a mi a wak tur Norman su yunan di baby pasobra ta di chikito mi a kuminsá traha na televishon ku Norman promé. Mi konosé ful famia di Norman I su pa bo kasá. haya e notisia ei, anto. Bo sa ta ami no ta mi no sa ku Norman ta hopi fuerte de berdad mi ta pecha af van Norman so ami no lo por a ni bin show el a hasi un show dedica na uso y abuso di droga dedica na su yu ami a bisa Norman ami no lo ta por bo sa bo honestamente ami no sa unda bo ta haya forsa so ami pa mi ta devastador pero nogmaals ta kono ta kono ku nos ta hasi y hopi biaha hende no ta comprende ku e ta e ta duro e no ta fácil pa ami enton ami ta yora asta ora un kos ta di alegria Edwin ami ta webo manera mi wela ta bisa mi ta webo putri mi ta yora pa tur kos mi ta yora pa tur kos. Shonda nos tin ku pasa un rato pa e parti komersial hopi interesante kombersashon akinan nos tin mas pregunta pa Xiomara. Prome ku nos parta pasa pa e parti komersial, un dje ultimo biahanan ku mi ta bai pidi bo pa pa uni bo mes na e inisiativa di hasi Boston nos próksimo Sister City. Shona, nos ta na kaminda hopi positivo, riba e kaminda hopi positivo pa esaki por logra. E mayor di Boston, e mayor nobo di Boston ta bai wòrdu huramentá, si tur kos ta bon, dia dieseis di novèmber. Michelle Wu ta bai ta e próksimo mayor di Boston, e alkalde di e siudat aki ku su habitantenan ta stima Aruba un mundo. Pues uni bo mes na e kampaña di Oranjestad Aruba Sister Cities Association pa nos hasi Boston e próksimo Sister City di Oranjestad. Oranjestad na kaminda pa kumpli doshen aña na aña 2024. Subi e website oranjestad dash aruba dot org e riba bo ta bai haya mas informashon. Bo ta bai haya link di e kampaña pa bo pone bo firma digital. Bo por scan e QR code ku ta aparesé riba e screen awor aki. Scan e ku bo telefon, scan e ku bo kamera, e ta hiba bo riba riba e link direct pa bo tambe por pone bo firma pa nos hasi Boston e próximo sister city di Oranjestad. Danki na tur esnan ku ya kaba pone nan firma digital. I rekordando boso tambe ku nos ta na kaminda pa e homenahe na e Bos di Oro di Aruba, Jossy Brokke Junior, dia promé di desèmber den Kas di Kultura. Nos lo disfrutá di un konsierto di gala presentá pa un elenko grandísimo, protagóniko, ku lo bai presentá e homenahe aki na e Bos di Oro di Aruba ku e aña aki ta selebrando i kumpliendo 65 aña den farándula. Manera bo por a wak mi tras tambe, nos a pone e poster aki ku boso por disfrutá di dje. Tami ta Jossy, ku lo wòrdu presentá dia promé di desèmber den Kas di Kultura. E foto ku bo por wak ei ta e foto ku a wòrdu saká di Jossy na aña 76, e aña ku el a partisipá den festival di Oti. Pues nos ta invitá bo buska bo karchi, pasa na Kas di Kultura pa bo karchi di entrada, 50 florin solamente pa karchi di entrada, òf bo por manda nos un mensahe na 569 5442 pa asina nos reservá bo karchi i entregá e karchi aki kaminda bo por ta. Den commercial break bo ta por haya mas detayes di e proyektonan aki. No bai niun kaminda, djis nos ta bèk. Ami ta Jossy. E homenahe musical di e eterno voz di oro di Aruba, Jossy Brokke Junior, celebrando su 65 aña den farandula. Un voz, un personahe, un artista cu a carga e bandera di Aruba rond di mundo na un sinfin di festival, ta ricibi su reconocemento djaranson prome di december, ocho or di anochi, den Cas di Cultura, anto cu aparicion di Farita Luidens, Etty Toppenberg, Edjean Semeleer, Olga Antonet, Buddy Love, Sasha y Indra Figaroa, Rocco Franken y cu aparicion special di Tony Sherman di Corsou, tur acompaña pa un All Star Orchestra, bou di e batuta di e hoben Chris Cross. Karchinan ta limitá na balor di 50 florin pa asina por kumpli ku e medidanan di DVG i optenibel na Kas di Kultura òf por WhatsApp na 5695442. E ta un homenahe, e ta un rekonosementu, e ta un selebrashon. Carmelita Josie. Djaranson promé di desèmber, anto den Kas di Kultura. invita bo pa sintonisa nos programa Ban Papia Cultura. Caminda hunto cu Thais nos ta compersa tocante e importancia di creatividad y cultura riba nos isla. Sintonisa nos tur djaweps pa shetor di anochi riba nos Facebook page di Go Cultura. Bo ta buscando un compania pa traha bo poster, banner, stickers, flyers, tickets, business card y mucho mas? Clickprint Aruba. Calidad, bon servicio y bon prijs. Nan ta experto den billboard ads. Pa mas informacion yama nan na 588 26 34. Mail, clickprintaruba at gmail dot com. Clickprint den Avenida Emilio Cruz, 106, local 3. Danki pa sigui hunto cu nos en sintonia, danki pa e comentarionan, danki pa e mensahenan. Nos ta hopi contento cu boso ta disfrutando di rato aki cu den cual mi ta conversando cu Xiomara Everon. Prome cu nos sigui cu e e conversacion hopi interesante aki, den e propaganda bo por a mira of den e commercial block bo por a mira tambe e teaser di Bonanza. Mi ta kere ma anunci'e caba segun mi den un par di programa pasa. Bonanza lo bira e concierto di Pasco Y e concierto di Aña Nobo cu e aña aki mi lo presenta pa henter pueblo di Aruba. Nos ta bay nos ta bay transmitié for di W Manor. Mi no dor cu nos ta focus eigenlijk riba e homenahe na Jossy Brokke nos a dicidi cu mirando cu e homenahe na Jossy Brokke lo tin publico presente nos ta bay dedica nos esfuerzo pa bende e ticketnan aki. Anto e concierto di Pasco nos ta bay hacié na television. Pero pa esnan cu ta puntrando nos ta bay haci un concierto di Pasco hopi chikito. Hopi intimo akinan na W Manor. Manera bo sa ya desde september caba nos a cuminsa haci conciertonan mensual hopi intimo solamente pa binti persona akinan na W Manor. Esnan cu ta ey presente ta disfruta di un tremendo tremendo recital musical cu Chris Cross hunto cu mi ta presenta pa esnan cu t'ey. Anto esnan cu t'ey tambe ta disfruta di Pasabokanan fenomenal, pa esnan ku ya tabata tei nan por comment bisa kon dushi e snacksnan aki ta. I tambe esnan ku tei ta disfruta di nan bebida i gewoon un rato magiko, un rato hopi great. Anto e proksimo konsierto lo ta dia nuebe di dezèmber ku ta riba un djaweps i tambe dia diesun di dezèmber. In between ta mi kumpleaños. Dus eigenlik e ta un extra e tin un extra selebrashon. Dus si bo ke tei dia nuebe di dezèmber òf diesun di dezèmber Pa nos concierto di Pasco akinan na W Manor, djis manda mi un mensahe cu ora no ta hopi hende por disfruta di esaki. Ta un grupo hopi limita, un grupo hopi selecta. Manda mi un mensahe, reserva bo lugar pa mi duna bo mas detayes, pa asina bo por experiencia esaki y bo ta bin celebra mi birthday hunto cu mi tambe. Prome nos sigui, nan a corda mi riba un t-shirt cu nos a laga traha. Eigenlijk pa nos so bisti, pero Kisas mas hende ta haya great pa bisti. Un t-shirt ku nos a traha dediká na e Voz di Oro di Aruba, pero mi no a mustra e e kompleto ainda. E úniko t-shirt ku ta bai wòrdu bistí ku e nòmber Tami ta Jossy, ta Jossy Brokke so ta bai bistié. Pero esun ku ta deseá tòg wèl di tin un rekuerdo pa e e e homenahe ku nos ta bai hasi, manda nos un mensahe pa bo por bisti bo t-shirt, anto pa bo por saka un t-shirt Pa bo para banda di Jossy, depende kua banda bo ke para, si ta banda links di Jossy of e banda rechts. To den mi kaso, si mi bisti ami lo tin ku para na su banda rechts. Pa mi saka un potret kuné, ta e ta Jossy, e bos di oro di Aruba. Ta algo great ku nos a pensa pa regalá Jossy Brokke. E tin su shirt, ta ami ta Jossy. Su kasá tin un ta tin un t-shirt. Ta e ta mi Jossy, anto esun ku ta deseá di tin su T-shirt pa e sa ku un potret ku Jossy i pa keda un ku un rekuerdo tambe di e homenahe aki na e Bos di Oro di Aruba, komuniká ku nos, bo bo shirt bo lo haye pa un na un balor di 35 florin, bo ta keda ku un tremendo rekuerdo i klaro bo tin ku bistié pa bo sa ku un potret ku Jossy tambe. Awor Xiomara, nos ta kombersando di vários faseta di di bo karera, vários faseta di bo bida. Segun mi tabata dos programa pasá ku mi tabata tin Nilka Franca komo invitado. Anto Nilka ta konta di su eksperensia den media tambe, e komo kantante, lokutora, etsetera. El a biba mas ku binti aña na Venezuela. Anto mi a puntr'é dikon aya e no tabata asina aktivo muchu mas den e mundo artístiko, e mundo musikal. El a duna un par di motibu, anto un di nan ta Un ekspreshon ku honestamente mi tin 12 aña sin skucha, letterlijk 12 aña sin skucha e ekspreshon akinan. Pasobra mi a skucha un otro persona hasi e pregunta aki den un otro entrevista na un ser femenino den media na Aruba. Anto Nilka ta bisa mi ku un kos ku nunka e tabata gusta na Venezuela ta ku pa bo yega leu bo mester partisipá den Operacion Colchon. Ta kere bo sa kaba kiko esei ta. I nos viewernan mi ta kere ta komprondé di bia kiko esei ta. Kon e ta kon ta e kaso di esei na Aruba pa bo eksperensia personal? Ba haya bo den situashonnan ku a All the time. Me den serio Xiomara? Durante tur e 25 añanan aki? Yes. Ku pasó si bo ke yega leu, pasó si bo ke ta eksitoso den situashonnan, Sí. bo tin Esei ta e promé kos ku nan ta indiká bo. I kita bo reakshon? No. Ok. Laga mi pober no. Wow. Por ta ta pesey ainda mi no por a bira nunca. Directora por ta. Stop, No, Xiomara. pero- Serio? No, un joke, pero no, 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 pero e ta berdad sí. E ta berdad sí. Wow. Pasobra e ta, e ta un hecho. E no ta, no ta un, mi ta kere esunnan ku bisa ku no otro persona ta gaña. E no ta un secreto, na Aruba ta the same thing. Ok. I ainda bo ta wak hopi ku kier logra éksito rápidamente, esei ta e e shortcut ku nan ta usa, no? Ok. I ami di ora ku mi a drenta media, oh Hesus, mi a wòrdu aserká i ofertanan aki pa hendenan ku bo no por imaginá, Edjean. Pa bo por, si bo partisipá, bo ta logra Sí. kosnan sumamente Sí, importante, grandi. Tur loke bo posishonnan. kier, sí, uno ku bo ke traha, ke bo ke bira. I esei a bin di di tur banda, no? Di hendenan um. Di politiconan tambe? Si? Ok. Mi no ta bai puntra bo nomber, it's ok. Mi no ta bai pone bo den e spot einan. Mi mi ta No, pero comprende, pero bo sa, bo a Wow. atrobe mi ta kere ku tin hende ta tuma e kaminda ei pasobra ya, por ta nan no ke wara mane ami pa 25 aña bo pasa Tin hende tin den otro duru. otro prioridatnan i Sí, kisas nan lo ke sí. yega I nan vooral si bo kier, bo, metanan bo, di un otro juist, bo forma. ke gana mas sèn, bo ke tin poder, bo, bo ke bira, bo ke bo fama booming, bo kier tin un, un hou vast a un kaminda, enton bo kier algu sigur kisas i hopi sèn, nan ta hasié, pero den mi kaso mi ta kere mi balor i normanan ta hopi fuerte den mi ankrá, bo sa. Anto Un kos ku semper mi ta gusta hasi anochi, mi ke drumi trankil, Edjean. Yeah. Anto mi ta haya ku ora bo ta hasi konan aki, no solamente bo ta usa bo kurpa komo un metodo di pa mi logra yega unda mi kier. Exchange. Si, bo ta bo ta usando bo mes. Atrobe loke nos a papia di tempran, e amor propio ei no ta ei tampoko. Pasobra bo mes ta wak bo mes komo algu ku tur hende por fia un rato, hasi uso di dje pa bo haya plaka. Anto e ora ei bo ta den un posishon atrobe robes, bo tin ku bai traha un otro ofishi. Pero hopi he, no, hopi, hopi ta hasiel e pasobra nan kier di biaha poder, plaka. I ami a wòrdu siñá ku, mi wela a siña mi i, i, i el ku mi ta stima masha hopi mes, e ainda ta na bida, e ta semper ta bisa nos, no ta importante kuantu plaka bo tin, i no ta importante ki trabou bo ta hasi. Importante ta ku bo tin un trabou. I bo ta trah'é dignamente, orguyosamente. Si ta baño bo tin ku laba, bo ta laba baño, pero bo ta gana bo sèn dignamente. Malo ta bo no tin trabou, bo ta hòsel hende òf bo ta hòrta hende. Pasobra esei ta un otro forma, mi ta bisa atrobe, di di tuma hende hasi, usa nan, pasobra bo ta usa hende pa bo yega na loke bo kier. Awe Anto ami biaha ami no nan. ta wak, ami ami to sòri, respetá esunnan ku kier hasié i ta hasié, ami no. E biahanan, tur e biahanan eri ku bo ku bo a nenga, bo a eksperensiá erinan ku ok mi ta bai mi ta bai perhudiká bo. Bo a Ta eksperensiá tin esei moti tambe? ta tin formanan ku si nan a purba. Semper sa bo ama pasa den sino pikos ku hopi hende dor ku mi no a hasi nan kier nan a purba. Nan a Ok. purba di tur manera pa. Ban e ban bo sa ban hala efe caminda y nan lo logra. Storianan cu bo por conta di con nan cu bo ta Y pasa bo den sa ta gewoon. Hopi hopi redo na Aruba tambe no cu ora cu net ora cu un mi ta bisa den e caso cu e hende no haya su kier e ta cuminsa verzin traha storia ay si ama drumi cu e mucha ey bo ta wak e mucha anto siendo cu hopi bes no ta berdad tampoco pasobra ta pasobra ninga nan nan ta haci asina pasobra di un manera of otro e kier perhudica bo. Anto esei mo pasa hopi riba dje, hopi, hopi. I bo sa di un banda mi ta kontento tòg ku nan no a logra nan meta den e sentido di perhudiká mi pasobra ami semper a kere den un kos, ora bo hasi bon agent bo ta haya bon. I tur malu ku nan fomentá kontra bo ora bo ta ku Dios nada no ta yega bo. I ami nunka, danki Dios e kone no a yega mi, so mi konsenshi ora mi drumi anochi ta Ta limpi. trankil, si. Un par di aña pasá bo a a disidí di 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 konta bo storia personal. Mi ta haya esei algo di hopi kurashi pa un hende tòg wèl den media, bo sa ku asina hopi aña. Mi ta imaginá ku hopi aña bo a pensa, bo ta tin miedu pa sali di papia, pero a yega un punto ku bo a disidí finalmente di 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 konta di bo eksperensia den bo den bo matrimonio, bo di dos matrimonio ku ku tabata un matrimonio hopi abusivo pa ku abo. Bo a eksperensiá hopi abuso físiko, abuso mental, abuso emoshonal. Anto a yega un punto ku bo a disidí di papia públikamente di esaki. Kiko a pone bo disidí ku finalmente bo ta papia públikamente di esei? Mi ta kere ku mi a kansa di wòrdu humiyá I hendenan ta trata mi manera, ha, wak e loko e ta bini. Ma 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 haya di tur nomber na Aruba. Hendenan humiya mi di tur forma. Mi por hasta corda ora cu mi ta ta traha na Corsou, a bay biba einan. Ora mi ta bin weekend nan Aruba, pasobra mi yu a bin despues, mi yu no a bin di biaha Di cu biaha. mi. Anto mi ta ta bin weekend specialmente pa mi yu. Anto mi ta corda hende muher, no ni hende homber, mi ta conta bo esaki. Mi ta yegando airport na Aruba, bo sa ora bo tin ku check, bo ta drenta, anto bo ta haya hende muhernan ta, Pakiko bo bini Aruba? Un ta miho bo keda yabounan, bo no bin Aruba mas? Gewoon weg. Ah, i e hendenan ki ta ta pasahero riba un avion of No, nan ta no, traha no, den? no, hende ku ta traha na airport. Hopi durf. I mi ta kana Wow. bai, mi ta tende, mi ta tende nan, mi nan ta sepa mi tende, no, mi ta tende nan ta bisa ora mi ta kanando bai, di mes su kabes no ta bon wak kiko el a hasi, miho e keda Kòrsou. Hende muhé. Hende muhé. Pero ku, ku, wa, it doesn't matter uh, No, nan kiko sa ba ke pasa. mi ta i nan, nan ta ta sa Pero nan kiko ta ta sa pasa, kiko pero nan no pasa? ta ta sa otro banda di medaya. Mm, ok. I asina mi konta bo Edjean, hendenan, mi ta bisa bo atrobe ku ta den media, hendenan prominente, hendenan bo ta bisa ku no ta suppose di hasi tipo di komentario, Ku ne ta suppose di ta inteligente. inteligente, ta ta Sí. papia i yama mi pa tur kos. Anto, m'a warda hopi, m'a wanta hopi emoshon, anto mi ta kere Ora ku Fundashon Hende Muhé den Difikultat e momento ei a aserká mi, mi a bisa si, let's do this. Pasobra mi a kansa di wòrdu humiyá. Mi a wanta hopi humiyashon, mi a guli manda bou hopi, siendo ku yu hende no ta sa kiko ami ta ta biba. I pakiko mi a yega na e punto ei di hasi loke mi a hasi. I kiko den bo mente e momento ei ora bo a disidí ku ok ta basta, mi mi kier stop di wordo humilla, pero bo ta tin un meta, un un ulterior motive, un meta por ta mas grandi cu esey of Sí, fin. ma ma haci dos meta. Uno, pa comparti mi storia cu hopi hende muher cu a pasa den mesun cos cu mi Edjean. Ok. Hopi hende muher cu mi sa cu te awe ta pasando kisas den e mesun situacion cu mi. Dos, pa tur hende realisa cu niun hende no ta perfecto, ni ami, no ta pasobra mi ta na television. I no ta pasobra mi ta na televishon e kone no por pasa ku mi, e kone ki ta pasa ku tur hende. I tres, nos tin ku stòp di husga hende. Semper tur moneda tin dos banda. I den kaso ki nan a zòrg pa lesa sensashon, nos mara ta den notisia ban kaba kuné, pero nunka un hende no a para ketu a puntra mi mi banda. Anto ora mi a bisa mi ta bai sakele pa yuda hopi hende muhé ku tambe kisas ainda ta skonde tras di ban mi ke mi ke tin un famia bo sa pasobra hende ta papia riba mi si mi frakasá pa kibra tur e e e pensamentonan eroneo ku mi mester keda ku un hende abusivo pasobra si atrobe mi frakasá ta kiko nan ta papia di mi. Doesn't matter pasobra si bo hasi keda sin hasi awendia nan ta papia di bo tòg. Importante ta pa mi anto ku mi por a yuda i kere mi Edjean na momento ku e grabashon aki a bai den aire el a sali mi haya asina hopi hende muher ku mi no konosé. A inbox mi konta mi ku nan ta pasando den mes Mesun situashon. Kos. Ki pa nan hasi? Anto e nan m'a kuminsá ku un meta di mi mes paden pa yuda tur hende muhé. Doesn't matter ki edat e tin, pa mi por yuda nan. Mi ta transfer nan pa hende muhé difikultat, awor aki nan ta violensia relashonal, mi ta transfer nan pa psikolog, mi ta traha hopi di di serka ku Mitzi, mi ta transfer nan ku ful un link di hende ku mi ta traha kuné pa yuda nan. Pasobra si nan no haya ayudo e kos ki di bèrdat por kaba na malu. Klaro. Si ami lo a keda den e kas, probablemente, porsentashe ta hopi halto, Tambe. Ku kisas awe lo mi no ta ta sinta aki nan ta Mi konta. dilanti. Sí. Ja. Wow. Ami no ta kòrda precies eh, kiko si awor a skibí, awor bo ta menshoná algo awor a skibí di bo. Ami honestamente no ta kòrda precies, pero mi ta kòrda sí ku a krea un imágen di Xiomara, ku Xiomara ta drogadikto, ku Sí. Xiomara ta loko, Mi ku ta Xiomara ta loko. alkohóliko. Sí. Pero Mi ta neglishá mi yu, mi ta wòri ku nada, mi Korekto. ta party people, anto tur Kon, esei nan kon a krea di. mentalmente bo tabata e momento ei? Hopi kibrá. Sí? Hopi kibrá, pasobra no solamente mi ta kibrá di awanta hopi aña di un relashon na wèrki, mi ta ta kibrá ku hendenan humiyá mi, siendo ku ta un inhustamente. Inkluyendo hendenan ku bo no a spera ku lo a Sí, humiyá bo? sí. Okey. Hendenan ku mi no a spera gewoonweg Cambia full cu mi aja. Con bo a purba supera e. Dor cu ma ma bisa bo sa well you know what I'm leaving mi ta bay Corsou. Prome ke koke a pasa ya mi haya oferta caba pa bay traha na Corsou pero mi no ta tene worry pa pense pero ora e koke a pasa mi di I'm leaving mi ta Pero bay. ayudo mes profesional bo nunca a busca? E momento ey mi no a busca. Oh wow. Despues Ok. cu mi a bin bek pasobra mi yu no a bay bon na Corsou mi yu ta un mucha special Si. anto E cambio ta ta mucho abrupto, mucho drastico p'ele, mi yu no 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 kier Corsou, mi mester a bin bek. Anto e momento m'a sinti cu cada bes cu un hende expresa algo asina aki di mi, yama mi pa nombernan, e ta kibra mi. Anto e ta hinca mi bek den un trauma cu mi no ke biba. Anto m'a bai seca Mitzi, m'a haci, y awendia di berdad no ta, mi no ta haciendo propaganda pa Mitzi, pero mi ta, mi mi por bisa esaki si Edjean, den mi bida m'a pasa dor e hopi psicologo, hopi psikiatra y nunca mi no a sinti e alivio, e renacemento cu m'a haya seca Mitzi cu un programa cu e ta certifica e so den Caribe pa us'e, di MMDR, cu ta un programa di luz cu e ta usa pa hendenan cu multitrauma. Okay. Anto esei a bin yuda mi cu awe, despues di dies aña, mi por a papia di e koki sin cu mi ta kibra. Pasobra normally ora mi cuminsa conta mi ta gewoon kibra, mi no mi no mi no por ni sigui. Di e dolor, di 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 e tristesa, di e duele, pero danki na e mi haya forsa. Ja. Danki na e mi a sinti cu mi a renace. Anto mi di e Xiomara aki ta bai hasi bon uso di e mal experiencia ei pa yuda otro. Otronan den nan bida. Pero Sí. bo ta menciona multitrauma. Bo tabata tin multitrauma? Bon, sí, tur hende tin nan bagagenan y ami tambe tin di minan di chikito. Dus, Ah, nan si mi kere esei ta puntra ta bo. Dus otro, apart esei di ta di e apart loke di bo a di man di bei. hopi cos mas. Ok. Anto cu tambe m'a bin ta lastra cune y atrobe e m'a m'a conta esaki recien tambe, amor propio mi no ta tin tampoco. Paso pa bo wanta hopi abuso asina y bo considera bo mes Un mas den bida di bo pareha, siendo ku bo sa ku bo pareha tin dies, binti mas efo, bo no por ta stima bo mes pa bo ta aseptá semehante barbaridatnan asina aki. Awe nos tur tin di un manera of otro den nos bida, dor di cualkier cosnan cu nos pasa, nos tin un support system. Sea ke ta chikito of ke ta grandi. Ken ta ken ta bo sosten mas? Ken den nan ta bo sostennan di mas importante den bo bida? Bo sa, ami semper ta bisa tur hende ku mi sosten ta Dios. Mi no tin niun hende ku mi ta really bai anto nan tur tei si, mi tin friendsnan di mas di trinta aña di chikito pero nunka mi no a sinti ku mi por bai serka nan anto yora ku nan, papia ku nan, aunke nan tur ta welcome mi pasa esei semper. Pero mi ta ta bai semper mi ta kis un misa, bo sa ku tin varios misa ta keda habrí no, durante di dia ta hun habrí, mi ta drenta mi ta bai ful dilanti aja mi ta sak mi ta resa ku Dios, mi ta bisa Dios si bo tin un rato sinta bani mi, den mi mente simbolikamente mi ta mi ta hasi ku e ta sinta bani mi, Anto mi no ta djis resa, mi ta kombersá kuné. Mi ta I bo ta papia kuné. desahogá bo mes tambe. Sí. I bo ta Anto sinti tòg despues aliviá? Sí. Sí? Paso mi, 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 mi no sa si mi wela a lantá mi ku e kreensia ku unda ku bo ta, si ta boi tera me bo lesa, Dios ta ku bo. Dios ta ku bo. Ora bo ta resa na dje, bo ta papia kuné, e ta ku bo. E ta Ok. skuchá bo. I vooral si bo ta hasié di kurason. I semper esei pa mi ta ta mi support system. Mi ta bai mi so hasta anochi lat. Mi ora mi ta ta sinti mi ku mi no por mas, mi ta ta para dilanti di, mi tin algun iglesia ku mi ta gusta bai, pasobra no tin un hende, anto mi ta para mi outo dilanti anto mi ta papia kuné. Wow. Anto esei, esei pa mi, mi ta, mi ta bisa tur hende, tardi of tempran Edjean, ora bo ta pasando un momento dificil, no lubida Dios ta ku bo. Hopi hende bisa, no, Dios ta muchu druk, e tin tempo pa mi. Dios ta ku tur hende. Honestamente, ora mi hasi e pregunta, mi no ta para keto ku mi por haya kontesta ei tambe, pasobra normal mi ta skucha mi ruman, mi mama, mi yunan. Mi ta fans di bo ruman, by the way. Ah, si, mi sa. Anto, pa mi skucha ku den bo kaso Dios ta bo support system, un, un, mi ke bisa persona, un forsa, un entity, un energia, un kon ku bo kier konsider'é, ku eigenlijk bo no ta wak, ku bo ta sinti. Mi ta interesante, no? Ku, ku, i ku tòg bo ta sinti ku bo por papia ku, ku Dios, anto ku, ku bo ta sinti aliviá despues. Interesting. Awo, ami no ke bai den, den detayes, pasobra bo a papia di e kosnan ki kaba. E ta online, e ta riba YouTube, e ta den e programa ku bo a hasi segun mi luna pasá, den Soppy Mix Studio. Ku bo ta ta hopi open, bo sa papiando di di tur e detayenan. Pero algo ku sí mi ta deseá di touch un rato ta, bo ta sinti ku den nos komunidat, pasobra hopi biaha nos ta focus, klaro, riba e víktima. Den e kaso aki, den bo storia, you're the victim. Den bo storia di matrimonio, ku bo tabata eksperensiá abuso, etcetera. Dios a usa mi pa trese un mensahe dilanti mi. Ami ta wak asina, no? Mas Pero awor bien. esun ku ta kometé, por ehèmpel, e akto di abuso, hopi biaha tambe ta un victim di algo E ta victim di algo. ku a traumatis'é, algo generashonal. Mi si ta kere. Bo ta kere ku nos ta lantando den un sosiedat ku hopi hende traumatisá, hopi hende broken? Hopi. Na Aruba vooral, pa nan ta bisa semper no, un isla chikito asina ta fierno grandi, anto nos tin hopi di tur, ban pone grupo grandi o chikito den kua bo ta pertenece, sea ta elite of no, nos tin hopi problemanan, problemanan social ta hopi grandi aja. Dus señoria algo ta algo ta fout ku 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 e Bo manera sa kon nos ta, algo ta fout ku nos kultura, algo mi ta there's mi something wrong. mi no sa si e koki ta di generashon pa generashon si, pero ta tin un par di kos mi ta bisa semper pa un kadena di un wiel draai e kadena mester bon. I si bo tin pidanan ku ta kibrá a lo largo e ta keda kibra kibra te ora e lòs for e otro. Anto mi ta kere ku ta tin kosnan ku a bai di generashon pa generashon ku no ta ta bon i no solamente aki, ta konan rònt mundu. Kosnan ku nunka bo no ta ta permití por ehèmpel mucha hòmber. Wak pa e mucha hòmber no yora. Wak pa e no ekspresá su sentimiento. Ta hòmber, ta fuerte. Ah, mucha hòmber mas e tin tres kuater chek. Kosnan ku ta a bai di generashon pa generashon no no ta normal. Meskos mucha hòmber bo no por lag'el hunga ku Barbie ku Popchi, dale sut'é. Perdon. Konan asina ku mi ta kere ta konan wrong. Ai bebe di kiawe so ma haya tosadera. Ku ta kosnan ku kisas ta ta kuminsá na na forma nos hendenan kisas no di e mihó forma ku tin. Mi tabata tin un kombersashon segun mi un, dos aña pasá, dos aña pasá ku un persona ku ta traha na APB San Nicolas. It's okay, it's okay Xiomara. Bo tin ku tosa ta okay, na kas bo ta. Si bo mester mas awa djis laga nos sa. Anto e señora aki a a pone mi realisa algo ku no tur ora bo ta para keto na dje ya, no ta nos no ta nos tur ta sociale werker of werkster. Ku e ta eksperensiá den hopi kasnan ku e mayornan no ta interesá pa tei presente, pa duna atenshon, pa duna amor, pa duna kariño, sino pa skapa for di e situashon ku tin na kas, pa ta riba kaya, pa ta fiestando, hasiendo nan mes doof dor di sea bebe, dor di droga y y no deal cu e situacion, no deal cu e muchanan, anto aki nan bo ta cuminsa crea un tipo di ciclo. Hopi, hopi cosnan cu na pasa di generacion pa generacion cu a bay rubes, sorry e airco ta pone mi tos tiki pero loke, no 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 ta ok, loke loke a wak ora mi yu ta chikito mi yu mester a bay e lesnan di confirmacion, ricibimento y confirmacion. E koki a gewoon shock mi. Ku e mucha, of e muchanan, mayoria nan so ta bin, mayornan no ta bin ku nan. Ok. Te mi ta kòrda e zuster den un di e lèsnan, el a bisa e muchanan pa hiba un karta pa nan mayornan. Ku e mucha no ta e úniko ku mester bin e lès. Sino mayornan tambe. Mayornan no ta ei, nan ta baha nan bai, bum, bai, happy hour. Anto ta tristu pa wak kon e mucha di su mes su so ta kana bini misa bin e training anto sin su mayornan, ni un ni otro. Anto e zuster tabata hopi rabiá. El a bisa, Wak, wak kon e kosnan a kambia. Ántes bo ta wak e mucha no ke bin misa, e mucha no ke bin e lèsnan aki. Ta nan ta esun ku ta hasi manera sapatiá, nan no ke bin. Awor ke mucha ta bin pero mayornan no ta ei. Ke mi bo ta wak ku tin kosnan ku ta bai fout den nos komunidat. Meskos mi ta bisa e imágen ku nos ta presentá na nos yunan ta hopi robes awendia. Ma bai graduation atrobe ora mi yu ta mas yòn. Anto mi a haya un shocking moment di wak kon e mamanan ta bisti na graduation i e yunan. Si bo permiti mi ta por bai tos un rato bin bek. Trankilo. Of nos por tin un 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 mangel p'e of un tiki honing. Ta tin un kos ku Xiomara ora ku ora ku e tabata ora ku e tabata papiando. No, bo a pone mi kòrda riba hopi kos, por sierto, ku ta hopi biaha ora mi bai, den mi kaso, presentá na skolnan, ta kombersashonnan ku ta wòrdu hasí, pero Mi ta bai bèk nos ta riba. referí eigentlik tambe, a mi sa si abo a a ta den investigashon òf bo ta haya sa. Mi no tin covid. Pero, no, trankil. Covid no ta bai desaparesé, by the way, for di Mas e mundo, tèst, so. mi no tin covid, grip mi tene. Grip, un tiki. Den generashonnan anterior tambe ta tin kosnan ku tabata pasa, Xiomara, ku. No, pero wak, e kos ke a shock mi pasobra ora bo ta bai graduation, mi ta papiando graduation muchanan di zesde klas, Edjean. Anto ami ta sinta banda un señora ku mi konosé por sierto, ta un komersiante hindú, su yu tambe gradua. E dos úniko muchanan ku mi ta kere ku ta ta bisti normal òf desente ta ta mi yu i su yu. Wow. E resto den e sala, mayornan ta sinta na mesa, muchanan ta bai sinta na otro. Ami ke señor awon keda wou ta mane. Unda nos a bin? Ta parse manera den night club ta ta. I ta ruman ku ruman a. E mamanan ta bisti. Meskos ku nan yu, nan yu meskos ku nan Like ta mama. night club nan ta bai pero mini tur kos mane al aire nan ta bisa. Anto e mucha muhénan, the same thing! Mi di, ami ta kòrda ora mi ta den zesde klas, mi medio dal un gloss riba mi boka, mi ta un wanta di mi mama garantisá. E muchanan ki ta bai full pintá, huña mas largu di mi, m'a keda den shòk. Anto mi ta bisa, esei ta kono ku ta trese problemanan pa e propio famia, pa e muchanan, i e e kadena ta kuminsá einan. Pa komunidat. Balor i norma, Arjen, a bai fe moda. Kosnan malo a para bira manera normal i kosnan normal a bai fe moda. Kiko nos por hasi miho pa pa. Ban bek na balor i norma. Ban bek na pone respet. Ban bek na siña nos muchanan kiko ta respet. Hopi mayornan, ami ami nunka dal mi yu, por sierto nan mi bati mi ta bisa ku honestamente por puntra mi yu homber, semper mi a traha ku straf i rekompensa. Mi no ta bisa bo no bai dal bo yu, pero mi no ta kere den dal. Mi ta kere den skucha, den papia, den tin hopi pasenshi. Anto ki ta pasa ta awendia, mayornan ta kore rekompensá e mucha sin ke el a hasi nada p'e. Anto ora e mucha hasi malo tambe, lag'é. Òf otronan ta batié el te riba batié. Hopi di esnan será na kia, ta muchanan ku nunka haña amor, Edjean. Ta muchanan ku a wòrdu batí. Nan a bòrdu demasiado, ke men bo tin un ekstremidat awor aki, osea e mayor ta laga e mucha hasi loke ke ke pasobra e ta su frènt, òf e otro ekstremidat mi ta bati el pa mat'el tur dia pasobra e tin ku siña. E dos ekstremidatnan ki ta dimas den nos komunidat. Pero nos ta fayando un kaminda si. Pasobra nos no ta den balans, Edjean. Nos mester bai bèk na balor i norma pero ku amor, ku kariño. No, no ku sla, no ku golpe òf habri man laga e mucha bai paso ya mi ta su amiga òf mi ta su amigu. No! Mester tin un liña pa tur kos. Tur kas tin nan regla, awel tur famia mester tin nan regla. I e konan ki awor bai firma, manera bo a bisa, pasobra mayornan ta mas interesá den nan mes, den hiba un bida, mi ta bisa atrobe ku nan ta lubidá ku nan ta mayor, i e mucha ta bin na último lugá, siendo ku bo yu mester ta na promé lugá. E storianan ku nos ta skuchando di kasonan di abuso ku ta tumando lugá awor aki, por ehèmpel, bo ta wak, ami ta wak na den Discovery esun crime, ma awor mi ta wak na na Aruba, mi ta bisa, what? E kona ke bo nunka ta tende ke kona ke ta pasa, ku mama mes ta yuda stivader abusá di su yunan. Pero e ta pasando na Aruba. Unda nos ta, e ta pasando, pero atrobe. Kiko ta balor i norma, kiko ta bon i malo. E kone no ta nase den bo kabes, bo no ta hasiendo algo bon. Bo ta sinti ku nos den media tin ku hasi, dus e totalidat, tin ku hasi un mihó trabou den influensiá nos hendenan, den motivá nos hendenan, den informá i konsientisá? Atrobe mi ta bai na e parti ei di loke muchanan ta wak awendia en ta kere ku ta realidat. Atrobe mi ta bai na media tin un responsabilidat hopi haltu, hopi grandi, kaminda ku muchanan ta wak reality show òf diferente otro shownan. Anto hopi di nan ta shownan ku no tin balor i norma, no tin rèspèt, no tin. Mi ta wak sierto muchanan yòn ta wak kosnan ta bisa atrobe online yen di agresividat, yen di e parti seksualidat, anto unda nos komo mayornan a keda tambe pa papia ku nos yunan. Mi ta, bo sa mainta mi ta baha mi yu na skol, mi ta wak un outo mi dilanti so duna bo ehèmpel, di henter e pida kaminda ku mi a kore den outo, anto ami mainta tempran mi no ta pone radio, no dis pa bo sa. Mi ta trankil, mi yu tambe ta trankil, mi no ta pone muzik, mi no ta skucha nada. Full e kaminda ta trankilidat. Mi ta papia ku mi yu. Mes ora mi busk'é, mi no tin radio, mi ta papia ku mi yu. Wèl, mi por a skucha kla kla full kon e mama a grita e pobre mucha full e kaminda te ora el a bah'é. Bo ta kere ku e mucha ta bai tin un bon dia? No. Wow, ku Mi bo ta dia dis, mi ta ku bo dis, dia mi ta ta, mi kuminsá kier asina. puntra e mama ei, òf e mamanan ku ta hasi esei. Ora bo baha mucha, mi ta stima bo, bon dia, pero bo a kabi harase, bakòwe, bayame patuko, anto bo ta desea un felis dia. Do you think that that's work? No, that doesn't work. Awor ami ta bisa nan, kambia bo un rato, pone bo den sapato di e mucha. Si ta abo henter dia bo hefe ta zundra bo, wèrkia bo na trabou, grita bo, anto te ta bisa bo ora bo e kas, ey, bon ora di kaminda. Mi ke men bo no ta gusta, ta, el don't do that, no hasi esei ku bo yunan. Ami, mi ta papia tur kos ku mi yu, mi ta bis'é, aunke bo hasi algo malo, papia ku mi. I promé ku mi ta hasi, pasobra nos tur komo mama e ta algo neiging, no? Neiging e ta, el a hasi algo malo, mi ta dal un kinipi òf mi ta bai grit'é, no, mi ta keda ketu, mi ta more mi lenga, mi ta bisa skuch'é, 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 djei mi ta papia kuné i no zudr'é, no grit'é. Pasobra si bo bai grita un mucha, bo bai pleita kuné, otro biaha e ta bin mas serka bo. E no ta bin konta bo nada mas. Klaro ku mi ta hala mi yu su atenshon. Ainda na grandi mi ta bis'é, Kòrda bon, mi ta bo mama. Rèspèt mester ta ei. Kombersando ku bo mi ta mi ta mi ta bin riba un idea ku kisas ya e idea no ta pa bai limitá media pa bijvoorbeeld toka sierto kosnan so òf eksponé sierto kosnan so. Ya mi ta kere bo ya bo por limitá media òf por ta bo por limitá e artista etcetera. Pero kisas e ta un idea ku esnan ku ta hunga un ròl den influensiá nos hendenan i ta konsiente di ku ku e influensia aki lo tin di bai perdurá pa nos por forma konsiensia korekto, forma aktitut korekto. Kisas un par di dia di workshops òf so pa esnan den media por ta konsiente aun mas di kuantu influensia nos tin i kon nos por hunga un ròl mas aktivo i positivo den desaroyo di nos hendenan. E lo kisas e lo ta un idea pa pa I don't know, esnan ku ta Ey, tuma DJ-nan, desishon pa media, nos tur presentadornan, bini sí. huntu i i djis papia i no bai sinta kulpa otro pero gewoon papia di e efektonan di e influensia etcetera i kon nos por krea mihó desaroyo pa nos hendenan, kon nos por desaroyá, yuda desaroyá e mente di nos muchanan, e mente di nos hóbennan di e mihó forma posibel pa krea un sosiedat di hendenan, hendenan prepará, hendenan produktivo, hendenan kulto, pero pa evitá tambe problemanan den futuro. Awor e m'a menshoná propósito den bida. Bo tin e bo propósito hopi kla den bo bida? Sí. Kiko ta bo propósito? Di chikito kaba mi ta ta sa ku Mi tin un mishon. Okay. Mi mishon ta pa yuda mas hopi hende ku mi por den bida. I no yuda presisamente ora bo bisa di yuda nan ta pensa ku bo ta duna plaka, paña, ku mi. No. Ami ta purba di tòch un hende den su bida hasiendo algu bon p'e, skuchando e, dun'é supòrt, enkurash'é. Tur loke mi tin di bon den mi kurason, mi ta share. P'esei unda ku mi bai riba kaya ora hende mi papia ku mi, mi ta puntra nan kon bai, kiko, bo sa mi ta skucha nan. Poko dia aki m'a m'a topa un muhé, anto m'a bai bras'é kumind'é, pasobra mi konos'é un par di biaha el a kumindá mi, el a bisa mi ken e ta, anto m'a bin m'a bis'é awe ta un dia ku bo ta bai logra bo metanan, bo ta. Ora m'a kai papia el a bisa mi, bo sa danki, pasobra m'a lanta awe hopi depresief, mi no tabata sa esei. Ya. Anto el a bisa mi, Xiomara, tur loke bo a kabi menshoná ta mi ta ta mester di dje. Ta ta alimento pa su. Tin ora e konan ku bo por hasi, bo propósito den bida no ta netamente pa yega bo meta, bira eksitoso, kumpra un kas, haya yu, no. Bo tin mas kos ku bo por hasi den bo bida. Saka e talento kisas ku kada un di nos, Dios a regala nos tur un talento, tur, tur di nos tin un. Sak'é hasi bon kuné. Nice. Yuda otronan. No ta tur ora ku material ta loke hende mester. Un brasa, mi sa ku awor nos no por brasa otro dor di covid, pero si bo por, si ta hende konosí bo sa, bo por bras'é, bo por skuch'é, dun'é un palabra di aliento. Hopi bia nos ta yega, ey kombai bo ta bon hecho, ok bon. Pero bisa elgin algo bon, komplimenter'e en bes di semper nos ta, bo sa enfoká riba e kosnan ménos bon. Bo sa, ey elgin bo ta mustra bon, ah, bo ta nice, bo haircut, bo sa, kosnan chikito bo ta bo ta alegrá un hende su bida, bo ta bai den un un perspektiva mas positivo. I esei ami ta kere ku Aruba falta, nos a pasa den un pandemia ainda nos ta rekuperando, ku hendenan a bira, hendenan a bira mas negativo. Straño, I ta no? ku Ku rason bo tabata si, ku rason si Edjean. Pero bo tabata spera si ku hende ta por a bira un tiki mas solidario, pero, No. pero, pero wak, di otro banda No. Xiomara hende ta bira mas negativo, ta kuantu tempu nos tin den e koki kaba? Ya. Pero tin hende ku no por sali nan so fo'i dje. Korekto. Tin hende mester hende pa papia Ayudo ku pa nan sali tur for di dia, dje. tin hende ku nan ta kambia un dos Nos tres. no sa mentalmente kiko nan ta No, pasa i den i no tampoco. tin hende no ta kambia un dos tres. I tin hende ku ta kis pa ta asina pa Ya. resti nan bida largo tambe. Esei tambe ta un ko ku bo tin ku siña aseptá i let go. Ya. Pasobra tin hende ku bo no por kambia nan. I nan pasobra nan mi no ke kambia. Ke men ora ei bo tin ku djis, ah, e ta asina, lag'é. Ni tampoko hasi su bida miserabel pasobra e no por, hopi biaha, Elgin, hopi di nan ku ta asina tambe no por yuda. Por ta nan a lanta di chikito asina, enton nan ta kere ku ta Korekto. asina ta Esei normal. ta e manera di Sí, biba. sí. Awor, bo ta menshonando di kosnan positivo tambe. Kiko ta, kiko ta bo éksito di mas grandi segun bo te awor den bo bida? Of no, warda, warda, warda. Kiko ta bo bendishon di mas grandi den bo bida? Mi bendishon ta mi yu. Ok. I kiko ta bo éksito di mas grandi den bo bida? Te awor aki mi ta kere ku mi éksito ta mará na nos mainta. Ok. Pasobra nos mainta ta uno ku ta bai hasi otro aña diestres aña den aire sin a para, sin a stop. I den e komienso kabe nos mainta ora Norman a kuminsá kuné, Norman a manda pidi mi bin traha full time kuné. Mi a laga mi trabou na korant ku mi ta tin dies aña na diario mi a lag'é. Mi a bini i di komienso kabe mi ta ta full involved ku e idea, ku e proseso, kiko nos mainta mester a bira. I ora Norman a bai. M'a sigui kuné. Kasi tur hende ku a kuminsá den komienso a bai, ta mi so a keda. M'a sigui kuné, pero m'a kambia e dimenshon di nos mainta pa hasiel e unu ku mi ta brinda mas ayudo. Bin ku hendenan real bin papia di problema, bin ku hendenan real bin papia di solushon. Hasi edishonnan spesial ku ta mará ku realidat. M'a hasi unu, por sierto, poko dia akinan na Ruinas di Balashi. Live, m'a bai ku un sofá, tira e tapijt, m'a bai papia riba desaroyo i naturalesa, paso rònt mundu tin hopi destrukshon, flora i fauna ta wòrdu destruí, den lamá tambe bo ta haya e bida marino ta bezig ta koriendo peligro hopi espesie, i na Aruba nos no ta eksepshon, anto m'a hasi un show dediká Pa nos realisá, esaki ta algo leuk. Ay, mi mama. Laki, laki ta bunita. Bo ta korda, Sabrina ta te un pushi, no? Sabrina the Witch? Awel, te pushi Sabrina. Coca-Cola, sí. Ok. Sí, anto bo sa m'a hasi shownan ei ku meta pa habri hopi hende na wowo di tur departamento. Tur hende mester sa ku si bo tin un mata dilanti di bo kurá di kas, anto e mata ei no ta stroba bo. Paki bo tin kapia? Paki bo tin rosé? Paki nos no por biba man den man ku naturalesa? Promé ku nos tin tendensia ora nos ta bai traha kiko ku ta? Ban kita tur mata, ban kita tur pi. Pero traha man den man kuné no. Na mundu awor aki ta pidiendo hendenan pa stòp ku destrukshon, pa stòp kontaminashon. Focus riba sustainability, sustainable Exactly, development. pero Yeah. tambe nos tin ku biba ku nan. Sí. A nos tin ku wak kon nos ta hasi e mata, e piedra e tenan hopi tempu kaba promé ku bo ban biba ku nan. Anto tipo di kon asina pa mi ta mi éksito pasobra mi ta logrando poko poko trese konsiderashon. Anta ayera mi a hasi programa di lesamentu, bai enkurashá hende lesa bèk, lesa ta un arte, lesa ta un mundu di fantasia, lesa ta yuda bo, bo konosementu ta bira amplio, bo no mester tin tantu título pa bo ta un genius, lesamentu ta yuda bo. Anto mi kier bai bek na e konan ku tawa mará na balor i norma. Na kosnan ku nos ta suppose di hasi normally. Dunando bo bo granito di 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 Sí. di esfuerso, di inisiativa Sí. pa abo aportá na loke bo ta deseá di Wa, mira, m'a no? hasi un Pasko, m'a bin ku un edishon den den Magia di Pasko, un Pasko speshal. Kiko ta? Tur hende ku ta kai bou di e kapa di hendenan speshal, tur tur hende, mi ta entrevistando kada siman un pa dos hende speshal, di mucha bai te adulto, Kon a nan ta wak Pasku? Kiko Pasku ta Nice. nifiká pa nan? Kon nan ta selebr'é? Kiko ta nan deseo? Anto bo ta wak ku un òf otro desabilidat ku nan tini, kon positivo hendenan ki ta, kon alegre nan ta, kon bida por a kita algu òf mas kos for nan i tòg nan ta keda hendenan alegre i positivo. Pakiko nos no por ta? Great ku bo ta pone lus riba e Sí. personanan aki pasobra Tin tin varios cas na Aruba cu tin un persona asina ta biba y y tin un berguensa ta reina cu nan no ke pa nan sali bay niun caminda y una Bo bes bo sa. haya chance pa ser conoci cu nan, Bo wow. sa nan ta inspira bo Edjean to como Sí. cu mi yu ta un un mucha especial mi por bisa bo cu ami nunca sera mi yu semper ma saca mi yu semper ma yuda mi yu te awe cu mi yu ta cabando pa asina bay studia afo e bay otro aña cu Dios su poder ke bay Hulanda ma lucha un caminda hopi duro p'e pero dis pa menciona hende especial Ku no solamente ilustrando ku nan ta hende positivo nan por logra hopi, pero pa komunidat aseptá nan, pasobra te ainda, lamentablemente mi tin ku menshoná esaki awe Edjean, mi no ke bai sin menshoná, ku tin diferente sektornan den nos komunidat ta sera porta pa e muchanan aki, pa e hendenan aki, i asta famianan ku no ta aseptá nan. Mi ta duna bo ehèmpel, mi yu ta ta tin un chèk, bo sa kosnan di mucha, chèk. Pero mi a ripará ku e famia di Chuck no ta ta ègt really into it. Mi yu no pasobra e ta un mal mucha, mi yu ta bon eduká tur kos, no falt'é nada, danki Dios. Djis pasobra nan no ke nan yu muhé tin un gai speshal. Dus nan ta pone stamp riba nan i nan ta pensa mas aleu, aha, awor si keda hopi aña nan bai kasa ta kon e muchanan ta e yunan ta sali ke men. Esei ta un forma di diskriminá hendenan speshal. Esei ta un di e diskriminashonnan, pero tin hopi Un ta di e tumando varios lugá. nan ku tin. Ku nos ta bisa sí, nos ta pro hendenan speshal, nos ta apoyá nan, it's not true. No ta tur hende ta wak asina. Ok. Nice sí ku bo ta pone lus riba esaki, Xiomara. Hopi, hopi importante. Si bo wak bèk riba bo bida te ku awo, kon bo ta sinti? Ki palabranan ta bini den mente si bo wak bek riba Ay, mi ta bo cansá, bida? mi sta vakantie. Serio? Mi ta cansá, mi sta in vakantie? Vakantie. Ok, mi ta spera bo Day por spa. tuma, bo por tuma vaka, bo por tuma vakantie na januari, februari, Mi ta maart. pensa di haciele pasobra as a matter of fact mi tin hopi, hopi, hopi aña sin tuma vakantie. Sí? Ok. Awor Sí. Xiomara, den, den, den mi talk show nan ya mi tin basta tempo ta haciendo e caba. Mi no a hacié desde e principio, pero e ta algo cu a bin un tiki despues. Mi, na mi guestnan mi ta haci nan 20 pregunta, 20 fast questions. No mi ta expect 20 fast answers. Dus por ta preguntanan pret, e por ta preguntanan por ta mas filosofico. Mi mes no a wak nan tur ainda. Mi mes tin biaha ta zorg pa e keda un sorpresa pa mi mes. Pa mi haci na mi invitadonan. Dus awe tin 20 fast questions, fast fact questions. Ok. Pa Xiomara. Nos ta Ban kuminsá wanta duru ki. di e pro, ku e promé pregunta. Ok, bo ta den un lugar públiko i bo sa paso bo ta tende ku nan ta papiando no muchu bon di bo. Ki bo ta hasi? Bo ta saka dedi meimei pa nan, hari i kana bai, òf bo ta kumindá nan ku un smile? Kumindá nan ku un smile. Ok, mi konosé bo muchu bon. Mi ta sa ku ta esei bo ta bai, bo ta bai bisa. Number dos, komo presentadora di televishon, hen, i eigenlijk esaki mi tin di bisa, mi a lesa resto, hende, artista, kantante, músiko, etcetera. Pero, ok, komo presentadora di TV, hende sa krea e asina yama alter egos. Abo tin esaki? Ok. Tin hende ku tin, no, by the way. Wanneer Beyoncé tin un alter ego, el a yam'é, mi no ta kòrda kon Beyoncé a yama su alter ego. Ami ta hopi down to earth. Ok. Mi ta siendo down to earth ku mi ta papia tur tur hende unda ku mi bai riba kaya hasta by the way hasta adictonan ambulante hopi biaha nan ta kuminda mi no mi sa ey brother ke tin mi meta duna nan Nice. un parisèn pero pa nan kome pero ya mi sa siendo di kome ku nan. Ya. Ok, finalisá e frase aki pa mi. Tempo ta na. Awa. Ok. Si bo mester a yega kas despues di bai supermarket, ba kambia di paña, tur kos kaba, pero ora di kushiná, ba lubidá di kumpra loke bo a bai, ba lubidá di usa loke bo a bai pa kumpra. Bo lo bolbe bisti e mesun bestuario bèk pa bai supermerkado òf bo lo kambia di outfit ful i bolbe pone make-up? Bo ta loco. Bo ta ni sali? Ok. Laga e no mas asina, ruman, pasobra ami, di mi mi gusta kore auto. Ah, no? No, mi no gusta. Ok. Bo tin miedo di raton? Di cinco pregunta. No ku mi, mi ta haya nan mane, mi no ta mata nan, as a matter of fact, pero mi no ta, no, no, mi no ta, mi no ta raton lover. Ok. Kua ta bo bebida favorito? Merlot. Merlot, ok. Ki aktris di sine segun bo a hòrta bo ròl riba big screen? Sandra Bullock, mi ta ta sa esei. Wow, ok. Sandra Bullock a hòrta mi ròl. Abo ta kere ku Pushi Preto ta trese mala suerte? No, sa ta asina mi tin komo kuarenta na kas ei. Kese Pushi tabata sa ku abo mi ta bai hasi pregunta di Pushi Preto, no? Awel, mi tin hopi na Mi ta kas, by the way. advirtiendo bo, kuidou ku loke bo ta bai kontestá. Kuantu bo tin na kas? Mi tin kuarenta pushi, pero di nan tin komo seis o shete preto. Dikon bo tin kuarenta pushi na kas? Pasobra nan ta dump bestia den mondi, anto tur ta bin end up na mi kas. Anto mi no por keda sin duna nan kuminda, anto Nos a opera algun, pero e ta No, e kosta. operashon ta kosta. E ta kosta i i konstant tur weekend, praktikamente tur weekend nan ta tira bestia na unda ami ta biba enton. I nan ta bin Den end up mondi. kaminda bo ta. Sí, pasobra no tin hopi kas. Mi ta imaginá ke otro kasa no ta duna nan kuminda, ke men ami ta esun ke men nan ta na kas. Bo tin un zoo di pushi ori. Así. Ok. Próksimo. Ki nòmber bo lo duna bo mes na chines? Ah, mi sa. Shishu, shishu, shi, mi sa. Algo di shi ku shu. Mi ta spera no a bisa algo einan ku ta signifiká algo straño Ah, na mi no ingles. sa. Si ta asina, ruman, lag'é asina. Kiko bo a siña for di e pandemia aki? Hopi kos. Ta humilde, mas humilde di loke normal mi ta kaba. Tin komprenshon pa otronan, mi a siña esei. I Purba di yuda kaminda bo por. Ok. Ki ingrediente den un ayaka abo lo pone dòbel di dje? Oleifi. Si? Si, mi Mi gusta tambe. oleifi. Bo ta Mi gusta ta oleifi? Masha hopi mi. Ta poko hende gusta oleifi, no? Ta bon. Si, I love it. Si. Pero bo nos ta mesun signo ke mi ta imagina ku nos ta gusta men kasi men ku. Ta ki dia ta bo Abo ta birthday Sagitario atrobe? ta? Si. Mi tambe. Ta ki dia ta bo birthday? Di mi ta diesocho. Diesocho. Ok, ami ta dies. Nos ta mitá hende, mitá bestia, no? Ki bo ke men ke si? Ku ora nos rabia, bestia ta sali. Kiko ta e mihó rekuerdo di bo bida te ku awor akinan? E nasementu di mi yu. Ok. Bo tin un perfume spesífiko ku bo ta usa tur dia òf bo ta skohe entre dos òf mas? Ami ta un poko, mi a bisa di komienso, mi ta un poko weird. Una bes ku mi usa un perfume, Mi no por ripitié nunca mas y mi tin cu cambia pa un otro. Dicon? Mi no sa. Mi no ta ripiti perfume. No tin un motibo specifico? Ke men. I don't know, gewoon mi no kier us'é mas despues ora el a caba. Ok. Bo lo kier siña core truck di sushi un dia? Sí! Ami lo hay coge hopi zuiver, by the way. Ami tambe. Holo, mi lo pasa raspa. No, mi ke men, mi ta kore bon. Cuanto minuut bo ta tru, bo ta tuma entre drenta y sali di baño pa baña? Ah, mi ta hopi rapido. Si? Dies, diescinco minuut mi ta hopi lihe. Ok. Ami no ta tarda, bo sa. Pinta mesun cu tin ora mi ta pinta den auto. Eh, by the way, por favor, Liliana Golito no scucha e parti aki, ni cuerpo policial, pero tin ora mi ta kore auto pinta. Bayendo un magia di Pascu, por ehempel? Sí. Bo mes ta pinta bo mes pa, pa. Mayoria biaha sí. Pa mainta tambe. Ami kere boso tin makeup Nos artist. tene, no, mi tin Rafael de Cuba ta haci el, eh. Algun biaha, pero mayoria ta mi mes. Mane, like, un djis aki, mi ta bay kore pinta, anto mi mes ta haci. Ok. Boso ta cuminsa cuanto ora awe? Nuebe Dies or. nuebe Algo or. pasa di nuebe or. Di nuebe. So tin algun anuncio. Ok. Ah, dus ban pura un tiki. Sí. Pa Xiomara por yega Mi na tin ku tempo. kore yega. Na mi wak. Kon bo ta mustra kompará ku bo eks koleganan di skol? Fabulous. No, mi ta gaña. Ami no sa, mi ta mi ta sinti mi in between ku mi ta poko bieu kaba i in between ku Ku tòg mi ta pasabel. Ke men mi mes no tin manera un Pero self bo, image ku bo mi a ta. wak bo, bo koleganan di Sí, skol di hopi di nan. E by the way, di skol e dos, mi mi dos mihó amiganan ta di tempu di onderbouw, nan ta mi amiga te awe. I nan tambe ta look fabulous. Look fab, si mi bisa no, hm. Bo tin problema. Ta haya. Bo tabata shy e promé biaha dilanti kamera? No. Ok. Dus it was meant to be. Bo tabata sinti Mi manera ta kere esaki ku ta sí. ma nase It, p'e. it was my dream. Bo a yega di imaginá tur hende den sala sintá sin paña pa por a konsentrá mihó? No, no, e ta disgusting, I don't do that. Ok. No, please. Den un solo palabra, kon bo ta sinti awe den un entrevista komo e invitado? Weird. Di ora ku Edjo kuminsá, mi di, Kon mi ta bai hasi ku ki mi ta bai papia? Pasobra normal ta ami ta entrevistá, bo ta Edjo. Mi di. Honestamente mi ta kompartí e palabra ei. Sí, mi a sinti manera weird. So normal pa pa hopi aña, sigur pa diesinko aña abo ta entrevistá mi. Sí. Sí, bèrdat, el a sinti straño. Oké, si abo komo direktor ehekutivo di un pelíkula mester a skohe un persona lokal pa hunga e ròl di La Chilindrina, Ken bo lo scoge? Kita mi pensa ken mi no gusta. No, mi ne. Pica mi no sa. Oh, mi meta hunge bo so. Bo meta hunge? Sa. Si? Mi ta gusta actua by the way. Ma hasi algun sketch ku Djis Pahari. Bo tin rason. Ma hasi mi sa si bo wak algun sketch ku mi ta hunga un reporter un poko manera tweeling sa handen. Anto mi ta puntra koe kens of nunca mi ta bin prepara anto mi ta entrevista personahenan kono si. Bo, ta algo ku bo lo ke Esei sigui ta lo hasi? mi kier sigui hasiel. Mi kier sigui hasi otro Mi aña sa. paso mi mi tin algun sketch tambe mi ta gusta hasi konan sarcastis ma no mi sa bo humor ta mi mi tin anto mi ke bai hasi algo bani dump pero hopi pret mi mi tene Ok. sketch kaba. Ok, nice. Sol Xiomara nos a yega na fin di e programa pero tin dos pregunta mas. Hesus. Ki mensahe bo lo kier duna na e personanan masculino y femenino Ku ta pasando den loke abo a pasa den. Ku nan no ta nan so, i e no ta un sekreto, e no ta un bèrgwensa si bo ta pasando dor e momentonan difísil, buska ayudo. Mas sabí bo ta ora bo buska ayudo ku bo no buska ayudo. Wak, e pusha bisa mi, mi tin rason. Bo tin rason, Pero palabra bèrdat. bo tin ku buska ayudo, no keda será, no pensa ku nan ta bai judge bo, nan ta bai nan ta bai hari bo òf hende no ke skucha bo, no. Tin hende ku ta skucha i tin hende ku por yuda bo. I tin ekspertonan tambe. Si bo ta sinti bo na momentonan aki bo ta den un skina einan i bo no ta soportá mas, bo no ta wanta mas, bo mester papia ku hende, bo mester ayudo, busk'é please. No pensa ku e kaminda a kaba einan. Papa Dios ta ku bo. Semper mi ta bisa hende, mi ta respetá tur hende nan religion, pero semper mi ta pensa anto, tin un hende ku bo e momento, bo angel ta ku bo. Warda. Tin ora nos ke kosnan resolvé di un ora pa otro, e no ta bai. Warda un tiki. E tempu di Dios ta perfekto. I si bo mester un hende pa skucha bo, den todo kaso, ami t'ei. I ami nunka ta papia di kasonan di ningun hende ku yun hende. Loke mi muri bai kuné, ta ami so sa. I si akaso bo por duna un mensahe na un òf mas hende ku ta mirando ku lastimamente ta kometé abuso, ki bo lo bisa e persona? Bo mester ayudo, bo tambe mester ayudo. Pasobra mi no ta kere bo ta hasi abuso zomaar. Den kada mucha, por ehemplo na Merka, ku ta nase ku ta un psychopath, kisas den dies ta un so ta nase ku e pensamentu ei di hasi malo, hasi daño. Normally e no ta pasa. I normally un hende ku ta un abusadó ta pasobra el a wòrdu abusá. I e ta kere ku esei ta e siklo di bida, e no ta asina. Ke men abo tambe merese i tin derecho di buska ayudo i buska e kaminda di pordon di Dios. So ora bo hasi malu, Dios ta bisa binse ka dje. E ta e úniko ku por yuda bo den e bida akinan. Buska e pordon. Tin algo ku Xiomara lo ke bisa komunidat di Aruba? Kisas algo ku nunka antes bo yega di bisa. Komo komo último nota? Ami ora bo ta bisa mi konan aki, mi ta pensa ku lokura den mi kabesa. Ami ta hende hopi, bo sa, mi ta gusta humor, anto No, pasobra ora bo tin ku bip e show, ke kone ke bo tin bip awor aki, e gai a wak kaba, kon mi ta bai pone koki pa bip? So sa un mensahe loko, ami hasta asina mi ta di chikitu ke men no. Mi kier, mi ta kere e mensahe final pa tur tur bosonan ta stima otro, ban tin komprenshon ku otro, komprenshon, pasenshi, shon e palabra pasenshi, no pèrdè pasenshi ku otro. Temporadanan di fiesta nos dilanti, Ban yuda esnan ku nos por yuda den nos propio seno, despues bo ta yuda pafó, so hopi biaha den nos propio famia tin hende ku mester ayudo. Ban stima otro tiki mashanan. No bo mai bringa, pleita tur dia, bo no ta gana nada. Kòrda ku bo t'ei awor aki, aki rato bo no sa si bo t'ei. Ke men biba kada sekònde ku gratitut den plenitut. Pasobra nos tur kier biba shen aña òf mas eterno, pero e no ta bai asha no. Pensa ku si bo bai un djis aki, bo ta bai felis i no amargá No haciendo malo cu hende. Hopi danki Xiomara, tabata echt echt un Sorry placer. cu mi haya mi teka teka na No, mi tranquilo, na pensamento. cas bo ta. Pero tabata echt un placer di por ta tin un bon rato cerca mi awe. Mi sa cu bo tin cu core sali bay. Mi ta core bay awor aki, mi ta bay cu bo kopi cu bo te tambe. Dal bay, despues bo ta trece bek. E ta un motibo pa bo bin bek bin bishita nos. Ah, mi sa ku bo tin kore bai pa magia di Pascua Mi ke awe, sa bo, éxito. e pushi net drenta mi auto kaba. Nan ke apo bai no. Mustache Master tambe tampoco no ta ta den bai laga auto bo kaba. bai. No, hopi éxito den tur loke ku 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 bo ta propone pa hasi. Danki pa, den mi kaso, e apoyo di semper. Danki pa semper tin e portanan habrí. pa por duna ami y Go Cultura e oportunidad pa expone nos proyectonan, pa por yega mas cerca di pueblo. Always. Hopi exito, mi ta spera cu bo por logra tur e metanan cu bo ta propone bo mes. Hopi alegria y manera cu mi proximo cancion ta bay yama Bonanza, mi ke desea bo hopi bonanza, no solamente Danki. fin di aña aki, pero e resto di bo bida, pa tur cos cu bo propone bo mes por bay hopi bon. Danki, amen. Thank you. Na abo cu ta den sintonia, hopi, hopi danki pa acompaña nos awe nochi. Mi ta hopi sigur cu bo a disfruta di e entrevista aki. Invitacion cordial ta keda pa proximo Na Cas cu Edjean otro siman, dialuna, 7'or, pa otro interesante entrevista, pa otro invitado interesante cu nos por combersa cu ne, pa asina por motiva nos, inspira nos y pone nos sinti positivo y mira bida cu hopi optimismo. Feliz anochi, tur cos bon, nos ta topa den un otro oportunidad. Tur cos bon, take care.